O te whawhaelo i atu le tunu rita o fōu ma lon fulau o tatu i le stofi le sovanu le masina o Septemba. Lua whelus fururu o le tautua le nea si whonga le mua i Wellington. E alo mai o tatou sabu ngā loto o le ataitaia e le sunga le whawhenga Reverend Lino Maiava Maasanga la mai le kālisia le auso ke usiano i nai lo hat. Smai al whawhonga. Ia au te whatalo whātu i o ia malamalu o si tātou tunu ua whai o na tātou mafuta i le nei tai ao maloro sa fuamuia afta i le tua o te mai lau tō sa fua ma sa mātou wara ia mai se fōi le whātino i no au mga wenga o le nei aso ia o mai a tātou tāpua i atu i le tua i le nei tai ao tātou talo le tua lo mātou tamai tui nātu si o mātou mutunuku i la ufio. Ai mai se fuafuanga ma wha moe moenga o le rei aso. Ia au la ufio moe mātou. Mātou mafuta i la ia whapeo nanga le nei mai oelo mātou tua. E ai mātou i lo file mo. E la mātou bala au i la ufio no lo swafa Yesu. Amen. Le tātou tāpo i atu i le vi inga ua sangia mo tātou. Ele hace alofa, esilia.
ia whaafonga mai ai le pai te wina o le afionga pai ia le atua. Mau le tātou tu si whai tau, tu si a Paulo i e feso rona ma tāu pue wha. I whai te wina na i whai upu ia e so swani mo tātou nei tai au. Pai te wina le whai upu e lo su limba. O le nei, ia o tau tu ese le pepelo, ia tau tala wha maoni, tai tasi ma le la te tua oi. A wā o i tu tino lama i tātou o le tasi. A o tau wita, au wale anga salai. Au wale ngoto le lao i ta pea o tau. Au a fo ina i tu ina atu e o tau se mea e mautu wai le ti apolo. A manu ia le tua i le, pai ta wina o langa tu spa ia mo tātou le nei kai au. O le amoa se matua i le nei tai au le whai upu e lusu mo le ono. Mai au tau wita, au wane anga salai. Au wane ngoto le la o ita pea o tau. O le upu au te fia wha mawhaina e whai manatu au tu o le nei tai au. Le ita. Aua le i anga salai. Ita ai aua le i anga salai. Yo whengata ia pe a tātou wā ai i lea upu. Langa e me mawhaiona tāo fiofi la ngona mae o tangata pe au i naita. E le toi mawhai foi ona toi mawhaiona whalongo i whaupunga, i whautuanga o se fisosoani. Ia e si tātou tilo po le a se fisosoani ia ale whailotu le nei tae au le i mo whaiona fo i aile whapita uli. Ai o le pesili e whaatitau i eima fo whaunga o le whailotu e whapea whea na ita ai le ang salai. Whapea whea na ita ai le ang salai. Whapea whea na tau fia le tangata mai la ngona ti ngā e au noa ma le tau iatu i se isi tangata i upu whaati ngā o le whaamisa. E siri ia e au whawaila ngona i le nei tai au. O le mau au tū o mau tino ai e mawhaina ita e au noa ma le anga sala o le tangata. E whaingata ia tātou o na whaabasenga lea whaatonunga. Awa e sili le nau ia whaamalie le ita o le loto. Nai lo le ngu whapea i tangata e pala ai. Tātou te le fia to i lalo i le bā maisi tangata. Pai mai o winga ma ale ia e whaingata ai na usi fita i le tangata i le atua malana whaatonunga. Aita. Awale ang salai. O le ita o whaleanga i nai ainga. Pai mai ua maa se sei ai e kalesia. O ua maa lepe ai e kalesia. Ma la de la vea ai nisi le tūra whono. Ua tau balea ma ino si ai tātou weisi. Ono le ita le tāo fiofi. Se le ti o amo li maule poto o Solomona. Pai mai e mamafa le maa. Ai siri ai le mamafa o le ita o le vale. O lona winga. E ita tangata uma. Ai sai mai o le ita le vale whabale balea. E ita le popoi. E whape fia lao na tātou whateita ina le o mai o le ita ai tātou te le anga salai. Io nai fe soani ia le filotu mo tātou le nei tae au. E le iai se atoanga o iatea. E tai. O nai te iala e te soani la ngona ti ngā. Samoa. Se au te whātu lo watu. I lau whaafunga anga i le nei tae au. O le ngana o le asa ngana o le a o whaonga ina.
ya u te mana o ina ia no ina ngana tu sa ina i mo fai ona tātou langona upu mata ia mapuni lo ngutu i se isi wha upunga tau mo fai e lau fai wa o te winga o ono a i tamatua o ono i te tonu a wharo moantu ole amatua sau i whafoleita turu le uru o ono matua o ono awa e te so ona tautala i taimi e te ita hai tali tonu mai oe le to iaini upu le lei e to tongo ane i lo roto e nā o upu o ona ma le mātu ia ia ua whetu meni ane i lo roto ai a tāo fiofi o ono i to tonu ma mā puni longu e tāo fi ai oe mai le lafo i upu mātu ia e i u ina whetu u whanau ono le ita a whai e te fia e tari upu o lona winga o sina mea i titi lama e oso vale oso le tau pulea e mawhai e au upu ona whaave vesi lo wainga o lau e kalesia ma vea le se ma mea ma mafa ai a file mu e ua le lei o le upu file mu fai mai e liu e se ina ai leisa mana tue iai fo i ou se a fai wa e ti ngā ona o seisi ia whaatele tele ngese lo wita e ma fau le leia iai fo i ou se ma ou wha le tong e ia isi o lo ti ngā ia te oe e sa ti ngā ona o oe a fai wa e manua i isi tangata e wha mole iai fo isi o lo manu nua ia te oe so wawa noa o ia aua le vaa ai masei ele fo i ou whale tonu so ia le fia atua ma fia wha ma sino atu a wae iai fo i ou o mātanga a mane tunatu le lei e tupu file muane le ono sai ma e whape ane i lo roto se o wau le tangata poto au mao le nei lama o ranga e le ai seisi e a toto au mai le tutusa umaso e mai o isi aso le lei ua le lei o isi aso ua louro wā o isi aso e vedela o isi foi aso e marubu o le whamau lunga foi e so ona ika i tā ai i lamba isi tangata e manatu o lātou e mai a inga mauru lunga e fia tupu uma tangata o isi taini o le maa ona ina lava lea e leila ngona le tangata ai umane ua atiri ai le masiasi ma le tau palea ia fetutuna i le tofa aua le ita o soloa e matua nofo le le ilalo ma fe sili po sa o le mea o le afai manatua e le na o oea fia e ta uai ma le ngō lo ta ma lo tina e fe silingia po fe te sawai au le manatu pumo mo ai ia liu le tofa a e fa o lima ono o lo wita ma e la vela bea i le tulafon o ia fafanga ina lau whana o ia tautia lo ai a o ia o onga na au matu ia fetutu na imuni au e le na o oe tau wale ai e tau wale uma ai ma isi o le ai o le pesili ai a kopo e mai fia tau o mamisa e mai loto wale anga tau le wino le loto o le tangata e o uma ti ngā ia i tato e to tupu uma ia i tato la ngona fia tau i masu e tai o le tangata e pule alo na loto e sili lea nai le toa na te a e le olo o alo le tua e se le mātango fie ma mana ia e mai a e fia sili su e au auna a e fia mua fai ma muli
a po mai lo ala fau I liu ia I le isi ala fau a fetu'u mai te matua fa'amanuia atu ia a ita mai te matua fa'afaga ia maona ai sea o le atua o le isi ona suafa o tau I masui to'i le atua ae tausi e tātou le filemo tātou te leanga salai ona o lo tātou ita ia sanga whamanuia le tua ia te oi le nei tae o te tonu a maua ni langona fau e winga I le lei upu tātou tala noa ia whai maoso ia te oi lau ngā duenga ia e masi au tiu te whai tonu o le ainga ia e masi foi lea te whea ia tau whai ina ia tātou loa o na pulea o tātou loa ma ia tauksi le file mu o lo se fua le tua e anga le lei ma fiso swali ai tātou I le aso ma le aso so fua ma ia nduia tātou stano paftai le tua lo mātou tama o le luma la mātou vi inga ma le mātou tāta mātou whaleo atu o mātou le ngona e iai taimi mātou te ti ngāi ai mātou te tonu le tua e te musu I o mātou lo nei a vea I mātou ni tangata le lei ma ni tangata au ngā I le lumana so swali mai lau fio ia I mātou e musi le anga atu I te au mga ruengo le nei aso pui ma leo I lau fio pati no ilo ngā ruenga ia I patasi lau fio ia ilo wanga le lei au le ia ni fita ma ni whaita a o fia ngai lo watunu mo fia au mga ruenga alo matu ina tu nai fana wiki I le ala uswatu ia onga I le nei tae au e tualo mātou tama tai le whanau I le manuia pui ma leo I le nei aso na I mātou tama matina o tāpua I mai maota malawa e tualo mātou tama ia leo ma pui E lau fio anga le nei lau fio ia I lau whamalo longa I o lātou tino ai maise le malosi whapoina whamoe mea uma I ati oi mātou whastai lau whaoretanga nei tāpena mai amo I mātou e ala I le mariu Iesu lungo o le satau e lei wa mātou so loto ai e tuolo mātou tamai ui nātu si o mātou watu nei lau fio o fuanga ma whamoe moenga o le nei aso ia au lau fio mai mātou mātou mamao ni malama ni pua ngai ono a fiai mātou mai se fa mai o lo tau mi ai le mātou ngalu le ni lo mātou tu le ai lava se isi mātou te fa moe ma fa lango ia o na o lava lo mātou mo le nganga fa ai le tai au o le tiu fongo le lau mua mai se po io lau nga wenga I tiu te ma fai ba le ia fala au I lau fio ina I peona le lau fio foi le malosi le tino a wale fatino ino tiu te ma fai ba ia wale ta pua I si o mātou o ia le tuolo mātou tama ta mangalo I mātou ani o mātou fale tonu se upu o sasi le mātou tautang e so mātou mātou le ia lo mātou tua tuina wai mea uma I lau fio le nei tai ono lo tuafa Iesu o mātou wole mavala au tuai ani O le nau a whaafonga le tunu di tātou sānunga loto o le tāu nei na teita ia lea. Sunga le whaafengainga Reverend Lilo Mayava Maasangala le Kalesia le auso ke wisiano I nai lo hat. Whaafita I tele lava le tāpena ma lo fo I mo le tātou sānunga loto I whaamnuia le tua ne yaso mo le fuafuanga. O le leifo I whatua no fualo meso le tāpo inga le Kalesia whaafita I tele. O le awhi pese le Sangala Sisters e le mawhaina ngalo ia o le a pese atu le tātou polokalame ia o le minuti o le whaafonga le polokalame le atau le tai au ia ma lo le folau o le si fonga leo lau mua. Time
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te le tū le vai papa, a le au wasa le vai lolote whantao e tutuila manua, a mai se o le e tia longo sa mo sif. Ele ato ato ya tau pa ya sawo. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falun, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the bambao, su fongalo mua, atau le tayao.
Ia whamalo whaftai leu tātou tau nuu mai whare tai au le stofi. Ia whamalo al whalau tātou tunu. Ia o le simfonga le lau mua ma le tātou pot kalame o le ata le tai au. Ka malo le whalau ia al whase lua fwoi ma. Whase le la ia wane yaso ia malo le whamalos talofa. Ia whatalofa tu fo le tai au. Tu fue malo fo le soifo manuia malo le tawata. Malo. Ia. Ia whawai atu suro le tino ia na lava e. Tu mau mai pelo la lei malo fia le tai au. Watau tua le tunu. O mai le ainga me se me fa de todo por na le. Ia tu langa masan ia o fe awama nga luenga e fai tono fale ia me se fo ni se fufuanga. Ia ai tu matai mai a fo tatou tua ni staimi tatou tua ile tunu. Ia a o lo solo nga le pe me o tatou va ia pele su ingol tau pe ona ia. Ia wa tala feu nga le fe au nga luenga. Fai ile taimi le te. Ia O lau pe tātou tono le tau malulu, le foi le wasui le tau le utatu iai, le wanga i foi tātou swing o le taimi le sa tonu o le masina le, ia o le tū mau lava i le malulu, i te tonu o lo, tārusia o lo, solonga le iai, po lau ngā nisi o lo whawhaina le tau malulu. Ia wa le pe na se va inga mana ia foi le mata foi ana na file. Tai o le va ia tu mongo i wa rapa. Pe va mai Wellington e le pa o le isa pe o taimine o tau sanga i nis tau sanga e tele tatu va ia ile. La fa u il tau malulu e tatu va ia ile to ole. Ole isa por ki ona i tum mongo Wellington. Ia ana mana e lo susudo landa to va ile o folinga la le Wellington e tele o te. Ja. Le foi no polo kal tele o wala la mtango le va yas. Ia mo la to foi la feo ia o ia feo ingam ta fo ko fa ingam malanga le vai tau ia to la foi tu fo ngale no mo mala tau tu fa wa wa status ia la fa ta lo fa ta to no fa ta lo fa tu le tapo inga talo mal tapo inga maula o finga ruenga to fele tu feo yo tala le ia wa fa mai fo il tau mata o fe malo le lang so fo malo fo lang matafi fa ta lo fa tu fo i tamam tina mat tua ia wala fai mai foi fanunga le nei tai au matango fie ia malol fa to malol fo lau fa talo fa foi le lolol tatu tunu na to fue fa ia tu fe au manga luenga masani le aso ia tainane foi la to na fa mtiute fai vai tono mauta malawa ia tainane foi tausinga o tato matua mal tapena ina na tato fa nau ia wa foi la to wa onga ia malol soifua manue malol tau atai fa talo fa foi le lo tatou tunu e tafai fio le lalangi o lo mwhai o na mauma e tatou whasalonga lunga o tatou YouTube fa pe fo Facebook ma lunga o tatou app ia ta lofa lava malotu fo manuia Whanga solo le tātou programe. Reia. Tō le whonga le tau whamlianga sa i fuwa le tau tua si whonga le lamua ia tātou pese vai foi. Ia mle sunga ia i ono ni usa le whaunati. Ia o tala anga foi tātou manu sa moa na malanga tā milo mani usila. Ia usmele whawhonga le taimi lea o toi luas fu tolu minuti o na tā leo le walu.
Malo whaftai usi mea le whafonga tala o le tau o le so le wha melo fisa o le vai tau. Ia e whasolo ina langi le lei le tau. O le aso a tai au e au o nisi o taimi mea e tau paolo. Ia o le asto nai ma le aso sa e wha malu malu. I fo ina timu o le aso ngofua e nai timu na matalo no kilia le tau ma vai le matalo la. E langi le lei le tau I kapiti ma no tu.
Ia whapea fo ma whanui, Taranaki, ia e ina i timu nisi o taimi, vai ale mātou le lai nisi o taimi. Langi le le tau i Hawke's Bay, ma taupo, whapea fo i wai rapa, o le nuu lea o Marlborough, ia e ina i timu, vai ale mātou le lai nisi o taimi. O le maunano o le fōle maluluolo i le tasi taupo, whapea fo i wai rapa, luolo iai Marlborough, ia whapea fo i, ia ma le nuu lea o Hawke's Bay. Whaalo i manua tū ma whanganui, lima ono i Taranaki, tolu o lo whamawina i Kapiti. O le maulungo le mawhanwhana, sifunu male ono whamawina i Hawke's Bay. Ia o sa i toi titi a o matau mawhanwhana. Au kilani e langi le lei le tau le sofa, pe foi Hamilton e langi le lei le tau le aso le nei. O le moto i saute, ia e langi le lei le tau i Queenstown, Dunedin, Maina Waikako. O kala i stete e whamalu malu le nei aso, i foi nai timu. E fa pe fo pito ilungo le motu saute le tele nga luenga fa vai taimi lo ina i tatu tangata fisu ya il tau le so ina timu ni si o taimi vai ele mata le lai si o taimi ma una no fo le malulu i Queenstown to esel tasi va mo wine kala estete fa pe fo i in Vikako e ma fan fan le maulunga se fuma fa mo wine ne de soni o la tele ngola tunu ne ya so wingo le tau ma tele ina munga la pe langi le tau moto i matu nei ia tai fa pe na fo le moto i saute o pia langi le le tau o yel tatu tunu family tungo le ono sfuru tau sanga ono malo tuto tasi fa fi fianga mta faonga le leiva yaso langi le tau lus furu valu fo le vela lus furu lima le mafan fana o la ngoto i fo le lai so Wellington 5 minute te ai le ono na ni le fiafi e o so ai le lata yao le afo le ono i le tai wa tai yao o le fu le maluru Wellington ma nu tua o im tua maluru Wellington ma nu tua to esele luo e mastone to esele lua ro ia pahat to esele lua ro i wainui ia ona fa solo mele tasi ro i polilua tolu ro i low hat ia ma power pro umwe lua ia o si vaenga Wellington o tolu ro iai fuore ma fan fana ro le va le iva anga ile se fulu mele tasi tala o le tai pe alu se fa ngota o te ofo malulu Wellington e pe le tai le valu le tai o nei sua le tai le afo lua ile auli ia o le tai pe le o le tai le iva na nei le fiafi o Wellington na bolilua sua le tai te le titi la for fitu le tai nei e sua le tai pe le tai le te o le af o le tasi la o le te sua le tai le valu na le fiafi tala na le tau ma le talo le tai mo le fia ia mo le tupe ia fa ma fo le pelo au ma lo la vale ngale lei ia mo le tua o ma le sauti na ma le sauta mai sa mo te o vili mai se o le swinga le nei o le tātou tupe pe o na iei fo le ni tai au ia ua fo i lo lo fatu la ina ia tātou ainga lo whamuli mai Samoa tasi tala New Zealand maua le tupe Australia e vadus ful fitu sene tasi tala New Zealand maua le tupe fiti ta la tolus ful ma tasi sene tasi tala New Zealand maua le tupe Samoa ta la limas ful ma tasi sene ta la lima tasi sene ia mal tasi tala New Zealand mo tupe Amerika lima sfur mal valusene lima valusene ia wapa ua ilalo tato tupe ia ai malo lava ia tato ia leanga le male lofa aftai ole tai fo nei o fa mana tuino tato waso soifua ia e fa manuia toi fo il tato li tionei si fongo le lomua ia ila to uma o fa mana tuino to waso soifua le ne yaso ia manuia tele o to waso soifua ia mawal tele o ni to me alofa le ne yaso ma mau to maftanga manaia ia ole tusel nei e awone ingalo tato imeli ia wa fo le la fo le mayo tato fa monianga le aso whanau at samocapitalradio.co.nz ia ua lava tātou whamonianga. Ia altus whaitau le nei whala ai awina i foi le mamano le tātou o tunu ua whamanatuino tau waso soifua mau mai le i le mātai o ono o lona mātai o ono a lona whaiupe se fulu. Ia o mai lo malo ia whaia lo finangalo i le lalolangi e pei ona whaia i le langi. Ia o mai lo malo ia whaia lo finangalo i le lalolangi e pei ona whaia i le langi. Ia manuia tele o tau waso soifua, ia le pese le nei tai natu mo otou.
ia vi ia lea tua ua ulia loa sosoifua ia manu ia loa sofanau Famanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa sosoifua ia manu ia loa sofanau Famanu ia lea tua ia aveane Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ia aveane Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala Tala fatu le tenu smayel fa fonga o le vai foi le tala mena tupu lo langi le yaso tatu dia ia le aso valu le masina le nei o se tema o le solte usanga tasi lima ono sfuru male lima tasi lima ono lima o tangata su enu male nu leo se pania na lato no foia tu mauloa ia Amerika i batu e whapea mai ourua i tangata ia mai le atu Europa ua mai no folo i Amerika i matu ia mawhai ngoa i lo o St. Augustine ia i tono nule Florida e whapea mai la o tasi nei taulanga matua lava i tu tono Amerika e a vea no fuanga e tola wapi i tangata milionea mauoloa i le taimi o le tau mahanulu i le taimi nei a tu sa na tau nuu i tangata su enu mai se pania i le sol tau sanga tasi lima ono se fulu male lima. O le asole nei le tau sanga e tasi iwa o ono, o le urua i tangata lea na maliu i ni usila se whaana vile tau ta avale. Ia o le tangata suafa ia Janet Meikle, ia whapena o solan ta avale i tua i se au vai e lata i Timaru pe a male 5 kilomita mai Timaru. Na tupu le sol tau sanga te siva ono. Toi fo ia tu tau sanga e tasi valu ono sifunu mane nua. Na amata tau nuu mai ele tele o tangata mai Peritania. Ia le ta ua ile so o le Albert Land Settlers i tutono au Gilani. Ia na tau nuu mai le so le tolu se lauli malua. Ia muria le tau nuu mai le tolu se lau sifunu lima. Tau sanga lau tasi valu no lima tau nu mai fo i isi vaa e o mai tangata malanga mai Peritania. O le so le tau sanga e tasi ono tolu sifunu male ono. Ia na faa vai ai le kolisi lea i tawhatafa o Boston i Massachusetts. Ia o le kolisi la lea, e faa peo le urua i kolisi a lea, ai wo mai temine wa suilo na ingoa ia Harvard University. Ia tasi na university uta ua ni lalangi. Ia ta uloa Oxford University Peritania ma Harvard University Amerika. Ia o tama sao lava lea, le fuena o ngai Barack Obama i. Ia o le sona faa vai ai ave makolisi. Mulmuriane ta ua ma Harvard University tau sanga tasi ono tolu sifunu male ono. O le sol tau sanga tasi valu tolu sifunu tasi na faa pale ai lea tali ilo na tolu osi le tolu. Ia o le li ile William le fa na vea matupu o le malo Peritania i le asone nei. I o le li ile fa pena fia haru lava tonu i porkiki.
O le tausanga e tasi iwa lima sfuma whai le so na saini e ni usila le whianga ta o le Manila Pact. Ia o le tūwhatasia leo tunu ia i South East Asia. Ia ina i tau mawhai e tau fia ina ia wane iso solo o tui ngā tautonunga lea ma tui ngā whainga malo ia whaatem a komenisi. O le sol tausanga luafi ma le valu le tamaitai o Sophie Pasco. Ia na sfulima tausanga na manu malo le pine siliva i tu unga lea o le atou le atou toa le malosi o le mpeka lea na whaia i Beijing. Muli ane ia maua na auro ta longa o le butterfly se lau mita pa pia fo i mal se lau mita o le backstroke ia ma le breaststroke i le se lau fo i mita ia ma le lua se lau mita o le tuainga le individual medley. Ia o mai le so tasi le teine tauta ua ta longa le au lalulangi o le teine lea o le teine ni usila. O le so le tausanga e tesi iwa ono sifunu ma le lua ia o pio tau finuu ia na avea o ia ma malisi le asoro nei. Ai na wha uina o ia whai maus taulanga ia te sema le aso valu tausanga tesi iwa lima wha. O le so tausanga tesi iwa ono lua na avea o ia o se malisi. Ia le sunga ia Father Pio tau finu. O tātou talana, toi maua le whapoponga te masani whaafitai lava. Ia malo whaafitai le tautua ti whonga le no mua, lea ua toi 5 minuti ona tā leo le valu. Tā leo le valu whaafonga le tunu i tātou telefou, matala mai sa moa. Ia ilo ngā pisi le wala le luma tolu tātou ofisa no wingo no so long le leia na matanga le foi tai au o le tātou o tātou pitonu nei porua o ia lava le swinga talo on tatala le ala tele le pitole tātou le pitole sai ono le tulanga foi le wa o mai ta vale anga i Wellington. Ia a olo ova aia pea i tātou pitonu e le ngata i nei porua a o le tele o vaenga Wellington ta ova aia pea le tele o ngā luenga. Ia i ono le tamu whailawa ina tuli ngā luenga ma poro kete le malo i mo meo fale ma tona pena ia o au wala. Ia wapi a olo ina whau fale ia e a fia o mai fo ia le poro kaino au wala e kolosi ei paipa. La paipa i lalo le sa. E kolosi ei paipa ma tūlanga o mai peo nei ia e mana ia fo ia e whae. Foi le utangia le tātou watunu i whio inga ma. Wa leo wa, o lisi wanga leo, wa ia tu ana po, o leo wa tu peo ana file na isa fale na mui i taua. Ia o le wha ai te ngā foi le leo no mo me tupi, ia fie foi next door ma. Ia foi tua oi. Ia o le mane, foi o toi wha manatu le la tātou o tau mawhanawhana. Ia toi wha manatu i ne tātou wa inga po, wa ai mo meo, o mo meu alam fu ie le fai lo mai le afi le asu po le lei na vai a ma am tu langa mo pena e fai te tato to tupu mai ni vanga pena la o ma fan ta ma le foi la vanole ai si malanga i Samoa ia o foi ni wala sa foi na fai langa test foi le i Samoa ia ia ma se la foi tato nei Wellington ia ma le volu tango tu mai lunga tato comments o tato Facebook mo YouTube ia pa fa besa malanga la ta mai Samoa ia fea sa fai ai o le ale tau na fai ai. So sori Mauricio le atunu le sili mai. E po fe fai ai testi ang le ngai ia family doctors po fo mai fale ai ngai le fai ai. Ia usi fo mai le fai ai se tau fia se lau tala. O to ngau to nei tupe so la ru sa mo. Ia ele ngate na le ese o fam talanga e mai lea ma mai. Ai mana ia le tala no mai le tanga fo le lewa. O leo sa unia na o leo mai ai taimi le processa na fo fanga la leo foi fai no fofanga la po fiele fai lona lan su enga leo lan tui o lona tui ia ma ina to foi le na o to foi mai ia mo ma nei na nei lo tele wa le sa ile tu nei ai o le matua te tele o va tu malu se la tala le me fai le vai io e la tu o vai tu no le tu ata ta tele a melvanga o polonga le tanga tele o isa mo le tala mai sa mo o isi o le o so lo fiti o isi Australia ta usi e no isa mo e me se le test le pangati e ta tu tanga to ya lu time ya lu mar tupe ai le mo mo ina mai ukilani e tanga to le o ta lu le test ale ia le na ai le o manino mai ta to ma lo isa mo o la fa mai la to o le New Zealand ma fuai ai fa mai le New Zealand o le malo Samoa
O le ilo nei la tangata po le alme la fa. Sta sa ili la nei yaso ma nei va yaso po fe tonu il va ngale. O le mana ia foi le nā o le mana foi maua se avanoa mo le minstao so i fua malolo ina Samoa. Ia talisa o mai e fisili nei a walanga le fisili ngia tātou. Le la ua o mia i tātou tangata malanga i le valia. Langa le o tu New Zealand ai alo tantonunga a tonu lopo o ai inga o male ta fata o to me Samoa mo le whenga solo inga tu tangata yo. Wale New Zealand ia paula tau vaenga na le la o la tangata tonu valele. E fialo mana tu fa pe ui o le ofisa ia le konsula o kilani ma le komisina Wellington na tau nei Wellington. Pe o ofisa ia mau fa mtalanga ia o le ito ia wale pangatia ta tu tangata o tu polo wale mau tonu tangata po fea mau. O lo la tonu tatonua ofisa ne lua e mai fa mtalanga ina ia manino o male tu o le official komisina ne Wellington ma le official konsula ia kilani. Ma le tau wo solo tangata su ia es mana e fo i vili ia ofisa na lua ia e fisidi o ne ito ia fa ina se sta tangata malanga wale mo me atala o kilani le o nis leva na tongi pase se tonga ta pase se o tu nga fa le tonua o na ile o mau tonu tangata na e fia maua tonu sao ina ia o watu sao mai tatu tangata awang ne fio ai malisi me popole foi tatu awan e fa polina se si au sauni sta na fringa malanga ia sauni fia fringa malanga wal popole foi e tu poini si mai e so fa fo se ia na fa nei lele fringa malanga a me sel tangata matua o leva na fia o la tu nga le halu o non mele o tupu la fa le tonu le afia o tangata matua tatu ia terminei ia usmel fa fonga itala mai Samoa. O te toi whātālofo le tātou tunu ule nei fo ia so fau, i le anga le leima le lofo le tua ai o se whao poponga o tātou tala mai Samoa. O le tau walunga o poe lua le tau vanga sa whātau pati ma maulu ulu, o whawhia fianga o le atoanga o le ona sifultau sanga le tuto tasi o le malo Samoa, wa so laile au siva mai le whanga le Return to Paradise ma le manu malo, tūlanga lua i eile au talavou le whakasa mai ta fitoala. Ai tu e tūlanga tolu fo i leisi au siva, mai mata autu mangangai fo le whanga. O le tau vanga o wha ili ki tara o kulele selo mapate, o manu malo ai le wha ili, mai le whalitali malo le Return to Paradise, le Maheva Band. O le asfareila le veaso nei, o le awhato atau a au i na iei au siva o lautungia i wha ai longa, fai longa se leni wa mai a tāpena le komiti o tāpenanga o le tuto tasi o le malo Samoa. O le fiafia na nei wa fuafua ma o whaafiafianga sui fefiloi e au fiai mawhale itu. Ai whai wai porkalame le asafarile e le solo tele o ta vale teu te wina le e amata mai le awala lau papa fau i vaisingano e anga i mai eilu maa mau tau le malo. O na tō laulau e leo tongi mō whaalamputonga ma whiaonga uma ua whaamanueina e tauwanga SS sa whaatu langa le komiti au le tūlai fitu i le pō o le konseti lea le puni ala waa whaatasei ma le tauwanga le sa ilia leo se tausala o Samoa e le whaleta alo numero tasi tuana i mato e le teimi la vai tasi le tūlai fitu ma wha uma i loa ma porkola me uma mo le atoanga le ono sifurtau sanga talu o na tuto tasi lo tātou malo Samoa. O le pōna ngi ngai lunga upenga ta wha ilangi, le tu malo e leo se tasi o tina whai pisi nisi longa i le atunoo, le whionga matai a Lynn Nexler. O le tina le walausi le fie Samoa atoa mo on tangata, lona fale o loi mato tue le ngata lona fale falawa, ai whapena foi le pampensini ma lona fale povi, o lo tautua ina pele atunu e o mai le so. O le tina whai pisi nisi le nei a matai a Lynn, wa se lia ma le 5 fultau sanga, o tautua pembo le atunu, e lea foi au unanga i tau mafa, ma o loa ese au ina mai fafo. O se tasi e foi le nei o pisi nisi e umia e se tina Samoa uliuli. O lo fi nau whaatasi ma whai pisi nisi ese mai atunu i fafo, e au fiela whai pisi nisi mai saina. E lei manino mai se pol kalame o toe sao ninga o le tina ia mataia, e wha mai se toi foi telefou le si ufonga le lo mua, e a inga o wō mai masani, e iei o lātou so tanga ma si le fia le tina ia mataia, e na ia pa iatu le a au wha ma whanawhana o le tua.
O se tusi tausanga le whaamasino o whanua maswafa, na ta ue se tasi o paanga au telefou. Watu i nātu i lea whionga le tamaitai pāle mia, le taitai o lea tunoo, fia me Naomi mata afa, o lo tālu sangai mo se si tanga o lātu te tongi, to e ilo ino a launi maua, o nisi o laptop pe si ti ai le tūlanga o ngā luenga mau o nanga le ofisa, fata se imani ta vale le lei e whaatinoa ia se singa le ofisa, e atoe sila ia so mai, ma so malo lo, fata se ima se ofisa e whaatinoa i ngā luenga whaafailau tusi, mo le whaatinonga leo lātou ma ta opo, ai meise, o ni whaamanu yanga tau ta vale ma pen sinio ta vale. Peitai, wa ta ue le whionga le minista o le whaamasinonga, le whionga matamua wa asati pulwhana, e le i o atu se tusi i ante ia, au le ua o atu i le tamaitai pāle mia. O se avanoa le leile nei ua maua le mamalu le atunu o lo o lalam papa au i sa la whai, e le ngata lo lātou mōli mawina leo le sisi na le tanga vai o le malo tuto tasio sa mo le teimi mua, e lau ele o le motu, ai o se avanoa foi, e wheilua iai ma po e ata whaatasi ma le alo fusu le atunu, chai o petaia, le siampini le laulangi le aupanga mama, le ui le atunu, wa a veo se tasio malofa alolungia, e fuafuanga le pokalame le komiti o ta penanga le tuto tasio Samoa, mo le tausanga atoa, le na amta mai il masino yuni o le tausanga nei. O jai o petaia, o ia leo se tasio launga a ami, o le sa ilinga siampini o fetu pepese le atunu, le pokalame Star Search TV tasi, le e whaatauteia le hola le whakasai songi, i le afiafiana nei. O jai o petaia, o le lua i leo alo fuso le atunu, wala au maia fusi te tele sa umia tangata lawi lon laulangi, e le whaanga tama o whaipelenga, i o tātou lau ele, le awhia i masitasio alo le atunu, ia Joseph Parker. O talafo ia mai Samoa, whailoa i le afiafia na nei leitu lai fitu teimi Samoa, e whawhia fianga sui whiwhiloi, i tua mota o le malo. Tala flava al whapoponga momo tala whauma le si ufonga le lau momo le nei tai au o le aso malo se te malua whelua lua. E to tele ni ainga matangata na talo sanga, e to tele ni ainga matangata na talo sanga moni fale le malo. Ua silia nei maltau sanga whaatal pea, e maasani o na whaanunufo tangata moni na ipoi se tase o whaltal malo i loa hant. Peitai, talo mai lava la matanga Januari e tau sanga talwai. Sa no fo I lava se tina masana whanau e to lua, ma a ole ino no fo faltal malo. Sa wha amautu mo le luas fultolu tau sanga, I se fale whapotu moe peitai, walata nei le lua tau sanga o no fo I tutono se potu. O lo o whaatal tali mo se fale al malo I whaingofia na whaongai na ini no fo whaatanga le pale. Na talo sanga tina I whaipula le tu malo, e au fie Chris Bishop o le National, mo se fiso soani. E ni whaamomunga fo na ta wai, o le umio le taimi e tele na whaatalitali e tangata moni fale mo I la tau e pitosili o nei se tūlanga la matia, o si itia tu le whase lauluas fultasiaso, mai le whase fululima o aso, sa iai I le 5 tau sanga taluai. Sa whalia el pale mi e Jacinda Ardern, o le malo si angalava, e whawai ni si fale se tele, Misau lato whawina ni si fale tele atu nai lo se isi lava whainga malo. Talo mai liwa I tau e awhi se lau fito se fulu. Pei tai, e mo mia lava le whau pia o ni si fale. Pei ona sao noa Ardern. E la tele iwa awhi tangata ni usila o lo nonofo I faltal malo. E awhi eita maiti e silia malto awhi e tu sai masaripo tele TV tasi. E valu se lau fas fulu afetala u faasalaina I se kampani, ona ole pepelo I tangata whaatau e winga I alato malilienga, mo whaatawa inga le tasi le aso, e whai e alato pa u whaapitoa. Na whai ele whai ungal whaamsino Peter Winter e whaapeao malilienga le kampani, o lo ofo ina atua ini whianga inga moni I tu ainga o oloa ese, sa ta ita ina si se e tangata whaatau e whaapea, wa yeini oloa ua le lava ma whaatau whaanatinati e tangata, ina ne imisi o lata ua wanoa peitai o le mea moni, sa tele lava ia oloa,
o fofo i e tasi le aso le company. Sa le i tasi le aso na whaangasolo ai, le umina vanua ia oloi ni tau whaapitoa. Mai le ima se iloa e tangata whaatau, i le whaamsinonga whaito malo i Aukelani le tai awa na nafi, na sauno ai le whaamasino, o le autua le ngā yoinga, ina i whaanatinati e tangata e whaatau ia o loa. E valu ni mulianga na whaiala komisi mo mta uptau pisinisi, i lalo to la fono whaatawa inga tala whea ngai, mai le lua fisfulu ono, e o le tau sanga lua whelua se fulu. O lo pa uma o lalo pe alfa inumero tangata tawhao, i atunu o le Pasifika, pe afua isi atunu o le lalangi, le ufa mawina le fitu se fulu pasene, o lo umawa lalo ili numero tangata siasi Pasifika, tanu mai le lua tau sanga whea ngai le lalangi ma le COVID-19 fuluiva. O lo si itia maulunga fai numero tangata tawhao i Europa ma Amerika, o tu ufa awhea ngai ma le tūlanga, o whea ngai ma atunu o le Pasifika, e ui ua toe tatala le tele o tua oi mo wheo inga. Ma le atu mau pele tolu se fulu pasene le whai numero tangata tawhao i le Pasifika ma asiele nei tau sanga. Whaatustuse le taimi, au le iai le whaamai, ona ole mamawha polisi ma tuunga mo le whaamai. E tu saimani whaamaumaunga malo o whaatasi, pita ina ta ua le whaala potopotonga o pisinisi tau tangata tawhao i Aotearoa. E le ole tūlanga leo o iai New Zealand, o lo pito silion to tele tu risianga i Europa le ua whaafa pe silia tu le to tele pe ona moli mawina i masina mo moe lima o le lua whelua tasi tu la i mai e tolu se lau 50% na whaali whaamabonga amalo o whaatasi o masina mo moe lima le native sanga e tolu ono pasene na pa ueli numero tangata tawhao i Europa pe afua i taimi a ole iai le whaamai. I le tau sanga lua whisfuluiva e tolu $10 miliona tangata asiasi mai New Zealand, e o mai a iunia le tau sanga nei, ua tolu se lau se fulwafi tangata asiasi mai, se lau lua se fulwaafi, ua siti ai, mai a iuni lua whilua tasi, ua maua le tourism a Aotearoa, o le tapuninga o saina ona o le COVID-19 fluiva, o se maketi au tumo le Pasifika, o se isi lea mafua angatele, ua pa ua le numero tangata asiasi mai i le Pasifika. Ua whaia leo se enga le maliu se tau le le mua se fale i le vene le tai awa na nafi, mai lua se fulu lima tau sanga le matua, o se li walokaina mamoli el faseo tangata wha moe moina, molona sunuina o se fale, e tu sai ma whaalinga leo, e le ise istangata e ese mai ai o sa ilia leo winga i lea mata upo, na maua leo le ta avale le ua maliu peitai, o lo ofia maua peani whaamtalanga mai nisi na wa ai i lea ta avale, i fe malanga inga ale ua maliu i le vao Levin ma Foxton, po o parapara umu le tae o lea solulu, e to sai ma se whaamtalanga leo, ma o lea soito la i elita o lea umolia, i le whaamsinonga whaito malo Levin. O toi whaaupopo i le whaipula le Labour Trevor Mallard sa isi pili le au whaila fonga, mai la te ile luas fulwhaafe tā la, ona ole mata upule na avele tangel te ile New Zealand First wawa samana ya Winston Peters, e whaasanga ya Mallard au avea mafonga whatala i ol Parlemene. Ulela pata inga whaapea na soli vale Peters le loto al Parlemene, ile taimi au iele solo te ea tangata whaasanga i tui pui, matu uunga le COVID-19 fuluiva, mana toi whaaui i tua lea lapta inga whaasanga ya wawa samana i lea sona soai. Aina whaasilsila i Peters, lana talo sanga li whaiu seilu i longa whaal whaamsnonga, e whaasanga ya Mallard i le masino o kuso, na whaato e selefong whatalai fau Adrian Ururahe i a Peters, mana i ta ualele tala whiangai o le lapata i ngā Mallard. I lana tali atu i whaafsili le Parlemene mai whaipula le National, i le aso ana nafi, na tali e le fong whatalai fau, i whaapea o mai le aso nei, ua mai ona tutongi tau al whaamsnonga, e silia maliluas fultolu a wheta la, wa sauni Mallard e a mata, i sana ngā luenga o le ame pasa fau New Zealand i Aialani. O le taimi momole o su e nai mea o lai mawele sami le ini i vitub o sponges ai tele o lato lano i olo o maua pe ama le 5 mita i lalo i fole fonga atai o le sami e iwani vaenga i talfatai o Wellington e makapiti. Na su e ina masafa o ngai na se teko na lo si lalo le sami na ngao si ina mawhawina i New Zealand. E su ea i le au popoto le si o se o manga whaal nātu rau mea o lo le sami. E le o tele i eise sila fia o le lalangi o lo o taita ina lea polo keti e James Bell o se polo ofisa le Marine Biology le University of Victoria i Wellington. O le tele o su e ngau mea o lo le sami to tono New Zealand e tuli mata i lava si o manga i vaenga pito lo loto
po o lalo I fole lua se lau mita o le fonga tai ma isi o ngā sami papao I lunga atolu te itolu se folomita e tā ualo lātou pui pui ma whaasao ma ia malama fo I ia se o se o manga o se vaenga matoa tāua tele ia amatai o nei loa le tūlanga o iai pe ona whaaliele li I polo fesa. Nalo na maua le tau le alena ia wha o ngā ina wha maumonga pepelo e mawaisa na ngā luenga wha afoma I se whalemai au kilani sauti e na ua lipote se isi la te whai ngā luenga na lipote wha pia o Yuvaraj Krishnan sa whai ngā luenga le whalemai midon moai au kilani ma sa la ngāni wha afesili ini ona wha ilonga wha afoma ai au le I wha malolo I le aso se fulo au kuso na tōla I le wha msinonga wha I tō malo manukau I le aso lulu le na iyo e ai ona muulianga o luna whaonga ni whaamaumanga pepelo e sa iliela na ngā luenga e ele talitonunga sa ngā lue Krishnan mōni ngā sengase e o atu le to avalu se folo I le taimi a o iei le whale mai na whaamaoni e le University o Kilani sa soli vali le tau le University le lua fes fululua le sa ia whaali ai fo ini a mionga e whaapeo stanga taulo o awa awina I le University o Kilani o le masino te sema e tau lau lauinai lo na whaasalanga. E le isa fuafuanga le malo e whaawhaingofi e so enga mo le NCEA le tusi whaitau tusi mali numera ina I whaawhaingofi o na pasi whana wā onga. E eni sipule a onga manisi whai a onga lo o whaalia lo lātou popole. E le mawalunga le whai numera o tamaiti e le leile a onga sa le I pasi a lātou so enga le whaateita inga le pola kalame fōu. Mō tamaiti o vasenga se fulo le masino iuni. O lea pola kalame o fuafuaina e a matafa amamaluina I le lua whelua whaa. Na whailoa onga I le leiteo ne usila lātou whainu mera na pasi ai mai o lava I le o po o le fua mo isi tamaiti mo le suenga tosi ma le tosa ma le 5% mo I lātou I suenga mo le numera na tā ua le minista langolangoa onga Chantineti sa le leilava na tā pena suenga peitai e le se fuafanga le malo I toi whaafhaingofia I suenga o le ituolo o tangatanga ai o le whaia leo suinga e whaamalo siati le tupulanga talavong ia o e ale I le NCEA a o le a fo ila lātou langolango mo I lātou e a lātou ia onga ina ia mautinoa e au sia e whanau talavou le mawalunga e tatawana o ia ia lātou tau mawhainga na tā ua le minsta ua mai au na ia wa ai ungo suinga whaata itai mai le masino yuni masafa ilo mai ai e iai nisi tupulanga talavou po tamaiti e le I pasia lātou suinga. I ta'alonga, ua whiriwhiria se tasi sa avia makapiteni o lol peleki le li o Richie Makoa. Whaatase ma se tasi na avia Makoa na sile o New Zealand Dame Patsy Reddy. E avia masui whiriwhiria lo komiti whaatonu mole la kapia New Zealand. Leo lo o taitai whono I se tau le a whai bisinisi. O lo o whaamautu I sini o Ian na Rev. O le komiti whaatonu le la kapia New Zealand mo whainga wha bisinisi. Ua ta ua e whaapea to o iwa pule whaatonu e maasani o na whiriwhiria iai. O Makoa o le sui mai le asosia tangata taalo la kapia New Zealand a ready o se whaatono o le NZR. Tala whauia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai ao. Ia malo whaftai nau whafonga le tunu tātou le fautu e maula mnoi whafonga ia I le tai ao nei lava liva. Sfulu ono minute wa tene le valu ia lele se malu o tai ao e tai po sua na matua tatou ie fainga luenga pe la ngona le vai le pe asa uni folia no fainga luenga o matua no fe ala le lima le vaviao e wole la va vo la to no fo le fale pe ia wa o le bo pe se me sua malia ia la to le te mile fe ala I o wala to tal sanga tai ao la to ni mua ala pol tai o ala usula vai le lato tapo inga te talo. Ia e te talo foi me talo sia ele ala fai va to tato o tato o wa inga inga ruenga ia me se foi tato fa na ia o. Ele fa solo me ala ele sina ipu vai vela. No fo ale me tal no to ina malom tua mo. Ia ma fa nga solo ia e monia o pe fo dingal temil ne ia. Le o fa nga solo lato tau maftanga o le o tai au. Ia wa foi se malul tai au e talialo I foi le. Lo lato na o le nei teimi ia wa foi wa pe o le to nga matua le wa le mana o tele se tau mafa se tele o teimi sa oi e stamai tau mafa ia te atu sa o le ia ai o foi la ia o tuto tato tau fai
awana I misi te mi umoleso ia ua tawana yeisi na tau mafa tatia le fo le sanga le buto ina ia o la wai to na tamama te ngati na fo le no fo ate o tu lunga tavali le muka ia la tu tango tu le ia favela ia tau mafa pe o fainga na le langa le wai la to ni o le mana sa uni te o la tanga le e fele alo la fa manuia pe la to su atu le se me o ye wata pe wata tilo mai tau ma sanira tava ai ina ua tava ai foi mo matua se mi foi o ye matua ia pe o la to e tano fole mata ma va pe e sa oi pa pe ai no wingo to inga o langa foi le o ita pe ata matua to inga matua le o fit so fulu ai no tau sa esa e le ma lo ta pe na ma ala fati am ta vale uma matua pisile wala tau jornal sa ngale move na fa na ko lo si lunga ala tele ia ma to tele le fio ni ya so ma tau wina fo iwa amata no mai fa fo la vili wila o tai me ne tau sanga tai me tau ma fan ia le wa ma tau mai fa fo la vili vai ia tai me tau malulu ia la fo amata fa la tau fo ti ngam ko le ninga ma tala nei tato yo e fai tau miliona tu pe le malo walu fa le ngai no au wala e fai e le ni le o wila la woli ona la witi e le vai ngai o taval ia mon ia wa pe o tu la fo no le na ai pasi le wile tau na mita e male afa ga le lua mita le va taval le male ai fu la tatu au wala Wellington ai o le matua I la witia lo no winga ai ale fa sa le wila le li fo lo tu nga vale ai te wa e lu fito ai ma lista vale le sa dispito la witia la wa ya na va ya ai fa tai e wa le ni la to texo to ya no la wal tele ya wila vil vai e lista la wila vil vai ya te to na sa le mu ya ai fa fianga ta yao to to si fo la mo 2 minuti o te nel valu ya au fa vesi adesso mo vol fia Tanga nu te mama fia, yang
Ua o mai le taimi a sia I a inga I Samoa mai si antonu o le Pasifika. E mawalo a veroa I te malanga I me se pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DJ Sal. E lua whailonga I se ina I le whai ungo le masina. E te anga va I pea wha tausau top up tolu sultala pe si antu e lafo I Samoa. E mau fo I lua a veroa pea e whaonga ina le click specific. E lafo ai sa tupe telefoni DJ Sal I Samoa tonga mawhiti. Va I lua a veroa I mi se te malanga I Samoa ai to tongi le DJ Sal lo pasase. E ia inga ole nei wha bitoa. Ma lo faftai, ya nisi o fasiti silanga ma au nanga whana unoa wana fwoti siti whiele tunu te anele vana miru te lusi fudu mole lima. Toi kwata le iwa mo stato li poti mai sa mo sunga ta se salem sep. Ya te lona mai mo le tunu uye fiafi fianga I tua maota le malo. Ya na tau tua si fonga le la mua mai e pia. Ya le fwoi tato fianga na le fiafi. I le tau le fitu. Taimi sa mo. Ta na le ono tato nusina. Wa te milne ia o le lava wa alo tu lava le whainga malo a tato tunu I Samoa mo le whamana tuino le ono suta usaka le a tato wa ia le matango fio whawhiwhianga ma ia manatu foi mana ia foi le tato o tunu po le a taltala noa mai po le a se la tau foi mai tau wa le ono vai atuana na fitole e se foi si singa sa vai ia o le fuari e se foi le foi o se te mua ua oile se whamana tuino le sisinga foi sa vai. Ia e se foi le titili alu mai o tātou tangata mai mo tele se la fai. Ia e le whamana tuino le sisinga foi ma nei tele. Ma nei lo toa le anga ton poskoli. O le a onga lea le katoliko le a ton poskoli fai le ala o maua I taun o leva tele na ma whaasua ma matu a inga ma su e po fia tonu le malae lea. Ke leo te koe o I vaenga le ia whanua fauio le malo. Ei. Ava pele u tau nuu le vaa. Ia. Tau li lei te nan tau nuu le vaa e te alu e umata ava le tu tau tau atua ia. Pa ilo e luka I mele sa ili whano loa mōre si e yaso ia. Ia. Ne alu le tau li tu o tani. A tu sa alu atua lau ta ava le whafo le vaa. E anga vale lo. Anga vale lo a. E te alu ala e alu I tai li mele ia ia. Maketi ma. Ia. Official malo na wena. Ia walenda ta o le tau langa. Ia na tonu ana le sau whafifianga. Matango fie. O vai atu foi fie o tatou ko wana nasional I le sa malanga ile. I. Tasina ma me mata ina no le ye o ko wana o tatou tunu nei New Zealand. Ia le wala tu ia o fa vai foi o tala mai ye le. Te mai te ko wana le. Foi le tele o le si vai ngo tribe Maori pi mafu me so. Ia. E wa tala te mai te ko wana I si o vanga na no tu mal fua le blacks mal fua New Zealand. Te va tu ala I lo na I le ata mo le fie ye solo le na la. Ia so ti singa fua. O va pe. Ma la ia tele fai nga si va nga le wa mal fua New Zealand mal fua le blacks. Wa mana I ai le wa mana I ai le foi le ala to New Zealand fua le blacks na le tau fa le tono to ma fau nei pe fa. Ai ia nu ta u le va nga ia. O le na ye si tama le na vili mai. I. Le na ta fa fisili I mo me so nga yo le test le fai lufu fai tu la fai ya lu le. O kilani la isi la tu tama matu la tu fo. Sa ye la le fale le pharmacy. Yeah. Ye po le fale fo le fa tau mo me vai. Yo na la le na o mai yo le tongi yo la to fai ngol le test le na. Se fu lima ta la. Okay. Stasio fale tala vai o kilani. Ale tu fai tau tu listi to le sau yo. Ya o le ke misi e fast food ta la tong ia ia te le lopo fe tonu ia ke misi le. Ia te le lola po fe o kilani le nei to le na vili mai tua. O no le maua. E fai o le fai so nga tupe so le isi tangata I tato. Tato malanga sa mo. Le winga tonu le na wa mana ia il tata le no wa. Wa le sa tom fai esa ilia tu finga malo sa mo po fe tonu le ia sa o mal. Ai wale a mai tonu le foi le tu langa Italia il fisili. Ai pe le winga na le wa fa auta la il SS. O wa le fe tu o le sa uni alu samo. Yeah. No o vili e tau mai le office in Newtown, le travel center in Newtown. Fa sanga I malfalma. Ia ai te o vai e puka e lua to inga tau. E se lau fitu lima ia le whainga o le test. Se lau fitu lima tā la. E se lau fitu lima tā la. Le whainga o le test pe a wha pe
te mana oe fa valu tu laptop la fo mai te oe tono lufu fai tu la ai a fa pete mana oe nei te mine lu se la fitu lima o no fa pe olla sem tautia o so lo vinga fa pe lu se la fitu lima le fai le test o la pocket money le sa mo le to ja mo la fa se la lima sfuta la tu pele ngau ya ia na uto sanga sa ili ala ia sa ili ia ai maua mai I tato faltala vaile I ke mat plaza ia le la maua mai lima talala le no tongia ia e fai nei la le sto na nei lo test le tale lua ia ona o malanga lo le sa ia le la o maua mai tani a ona matua tau alu lunga le toto popole foi le o le winga foi le tala le ona o le fe mo o le se o le tau le la vai fu limita la le fai mai o tikira le foi mo mal fast food la le si foi kemis le la le lopo fe ke misi le fast food la ya ai mo ia la I por rua le sau ne fai lo lima tala ya lo tau o le wa sau ila lo tanu mai ai manu se manu e ngau le lu se la fitu lima le tu ya lo le ono le manatu foi le o le wa fai ta tele e fai ta o le si vai ngale sa tau na mana mai sa mo le wa ona le fetu lo tala ona le pepa le tango print mai o le ye o le tu mai ai lunga le loko a maro sa mo o la to la ona ia ai le New Zealand le na o mai a pepa ma me o vai nga uma e tau na multa ia ia le lunga le pepa le le pipi le loko sa mo le Government of Western Samoa of Samoa o le winga la lautala e te tau na wha foi lele ina matai tu ina i o ngā tusai tātou tangata whai malanga ia ili tūlanga o a wā lisi mea tau na whawai o tangata la ia e malanga le sa ia ili tā la ini whale nei a sa ma tangata e malanga le songa fua ma tangata le songa fua wā tau whai le sa a wā lai sau e te tau na te tono le lufu whai tū la ia lau suenga le na whai ia rona winga la e tau lana to e wawai ati di e po tala whea ngai mo tangata uma mataimi alona winga la mo tātou ia malanga ma re sia ki pea ia whale tala vai ia o nei poli lua tu se tasi lua tonu pe whawhale tala vai u te loi poli lua ia sia ki uma whale tala vai na vili iai pe anu ili tāwani whai po la tau whaia mei o test ala tau whaia pe fia le tau man tua tu fuel whale tala vai le I ken skui ko le to yese fal talvai pe lo se fia to ngai o le tu le ia fal ma fo si vo la to fa pe mai fa fu le family doctor ia o le sa ia lu fo le family doctor ia ana la to la sta la fa no walu family doctor ai fa mai te alu la lo le polua le ele fa ia la to ele fa ia la to ia no walu le polua le polua le ia mai e la to le foi mai lato la telefona ia tu mai lo la vaenga le lato travel center le I Newtown o lato na foi ia ai foi atu ia na la len sa o lo se la fitu lima le ta ia o fa tai ia o to sa ili ala o sa ili nga ma o va o tina la ngai no tong ta ia la ta o tu ko mai pe ia o fa linga le ta mai le ta na na le la ngau lu se lo fitu lima ale na fa mai te to ya pe ya o pase se le to que te sa bo e ma nei o tatal noi I mo ila to o le sa ne fa malanga ina ne te wa fa ina fa nga malanga sisi I okilan ai le al tape pe na to tato me sa tato to ne mka le stekte men mo tu saut ya le ya la tasta to pese ma ne ta la tu tato le na fia fa so me fo ila u fo si la ma mai tau o lo mai sa fa fianga le si fonga lo mo mai sa mo e fiafi o so po ne vai as la foi sa mai mo tu te lo swing of tatu tu no mo swing of fa fianga lo mai ta ya tonu valu rimma lo fa tas tonu valu rimma lo fa tas tatu no mela ya por o fa tonu valu rimma lo fa tasi o nei le tai ao le tatu por la me fo ina ya wa fa fo nga le tu fa ilo atu sta mi tatu por la le tai ao tai Umana uma ua silafia
Ia le wei tata walau nunga tata ulei na malo so ifua talofa. Ano para tu foi. Na lo so ifua mau malangi ma. Ole ke missing e fast food kara. Na tani. O que opani? Sorry, Mirama. Mirama. Oh. Ngai Stokes. Ngai Stokes Street Ja. Sa. Oi, ja, maar nee, faftai no mo watu na va mana ya. Faftai tele lava. Tai. Ja, meneer Esso. Ja, faso. Ja, maar ole wo tau sa ili mai le tunu fam talanga so so ni motato no le. Pangatia to tele to tau me ya. Pe ole ngana no mana ya na wa. Te lola le va ngale. Ja. O le te ilo le foi le fatal vai na le ela trata New World. Ele kona o le main road na le Mirama ele kona o le Mirama le la tu te alu falti fanga fo lo pida Jackson le tuanga vale. Ya le tu tam taula pe fa ite la tu i le taula. Ja. Mo to i Mirama Wellington e mai tau mai la fatal vai na vili ai pe malanga ai pe ta penal malanga i Samoa. E nei masina ia na eta ngofia i na fast food tala ta to le se vala umano se fua talofa ia sa no meia ma lo se fua na lo se fua la songa le li fasala e le ayo le wo fala ngo nga na wa umona sa wa tuele ele suinale le chemist nga in Mirama e fa se fuluta la le totongi e faila le lua su fai tu lai tele malanga sa fai sau test o ina Mirama na sa le ya le sunga ya silia la ia o le chemist na fai le lausiaki ia e fast food la ia o le si mea famo o le fata foi mai Samoa ia ile formula e fatu mai Samoa online e tatou tangata toi foi mai ia mo fasa unia mo na tangata malanga e toi foi mai o le form a tatou nei New Zealand e fai mai e te ala tu e faila e le counter e fai mai po wa fatu mula ia le form ia ole ngo le form ole declaration form tu sala fatu mule online ia mo na tangata matua fasa uni ai na tangata matua mo toi foi mai ia wa tele tangata e fe me ai ole i le form na ne te iwa o fa force ia foi se tasi toi foi mai ile na foi form e fatu mo e te ia foi matu tangata e fatu mo mai Samoa fatu online pena ia ai e fasa uni ai mo toi foi mai pe a tali mai fai nga malanga ia mal falo la fatai tai lava manaya o form le no winga fatu online pe a fa pe le la toi foi mai Samoa tu sala te tau no mai o mo ma tu ki la ni o fa mo mo e we ni New Zealand fa mo mo o la toi sa le na tala no mai ela i le tatou por kala au te lo ma ne toi fa tala no ela tatou por kala me stai mi i la tamai mo la toi foi mai ia mo la tou ia malanga al fono tele malu e festo tele le la malanga ia e renga tou si le fia tou foi mai e ele form e fa tumu online ale la tou fa tala no ia ela ia na tau mai le po le ale website o fe foi mai form fa tumu le awa ela ne la mlava ale le te sau ele ai e tele to mena o ia se me polo kai pe fa le la vela mala sa ai lo tu lu mo le lo fa pe mate ne fa tu mo le form le o tu pula fa le tu no winga lai falling mai o le form le mena o mia ma va nga o mala fa mala inga o lo passport no me lo passport tu langa o mama te sawe mana ia foi le o tatala no el vai nga le o fa ngo tuima a wale o Samoa ale o mo i test ale o mo mai fo i si vai nga le ta o le tatu fom le wale to fo mai o te lo fo o to i nei te mine mane alfa tu mo te mine to te le yo i te le ye si aki le website pe a rua ya o le no mala vale le o le to ye se me fa bla te mine te mala vale le la i fa le ono la sa ta si al me fa bla o ta la fu fa ta diet na ole to fa la bla pe la vo ita si ta la ai sa u ala
pe lima le ono tusi mafia fia la watu le meri. Ele ia o ia na alu yo tu pe mama ya to ita ya talu mena mafete. Ya awane itato popole na me o tato o langa me so fore New Zealand. Ale tongi pili se le lo le no foi New Zealand. O inele so fore New Zealand e mena tau foi na malama le tato samo. O New Zealand ale ola wa ele tanto nunga le si o temi foto usau. Tota usau ya ia sta mana o fa ilangi fola. Ona tala na fa me. O fa sole. Wa mana fa mai te lo o ali o in New Zealand. Ele ola italaf. Ele sau me mautu. Yes. Ile la to filosofia le na faturo mai ele italaf. Ele isa. Ya le lof ta mamlam ne. Yo le tele o pigi et to ya. Ya mai alu italaf mai me fale o italaf mai ta me uma. Italaf fale italaf ta vale italaf uma me uma. Sa tongi do la ele. Ya se va na alta ta foi le o le amatua tongi asiana. Se na fa putunga foi le ya se ya to le tau ta vale ya fa tau mai la ele. Ya se atu. Ya se atu por na me. Ya ai pe o le winga le na tala ya wa no foi mato e fa na to tu na me o pili wa. Se fa la vela ya. O to fa la vela me ye fe ga malaka la. Ya mana ya o nala I me mana fa suta la ke misi la na. Lisi ke misi o kilani po fale tala vai na e sifuri matala. O le fale tala vai le I poli lua lima sifuri matala. O le life pharmacy. Le totono le mo. Le totono le mo le la talata I tua oi le New World le tu le New World. A totono le mo. A totono le plaza. Ai foi nisi fale tala vai o tau ngofie le tau longo mai fa sala lau tato tunu wa lo fatu. Le sasata tau ni tau no le vanga le tai dua se lau fitu lima matala. E le o se mele le. Le se mele. Ale foi tau mau atu le tau tua le afionga ya mo au. Se fa mau tu mai. Ua fa sa lau atu ai. Ya, le na. Tapula ai la to e fa ngaina. Ai ola to fa ya ai mana ia fa sa lau mai mai ya wa ya ne tatu tanga fo lau, tatu fa mala. Se tatu to lo se tu sa mo le minute pe mal tatu pese. Lo fa tu por kala me fa minuia la mtanga taya. Taimi o tinga Mawhaanoa noanga Ai usu sau ia tau tuana E to e oso Fo ilela Walango mai E ai vai O se fa pena Tau ave fatasi o tinga Leilo tai au se mea tupu iau Mo o mia I ona o Whaalango atu Uso awa e te matamuli Tala noa mai Io whawhitau Sau fa'asoa mai Masau fautua E ngata lava ia taua Wala au mai uso I se fea sosoani Mapu mai Ma fa'alango mai Oe nei po o au Tai au matalatu Mo'o mia ai Ona o fa'alango atu Fa'alango mai Fa'alango mai E ai vai Uso fa'pena Tau ave fa'atasi o tina Nei lo tai au Se mea tupu iau Mo'o mia ai ona o Fa'alango atu
Vala au maluso I se fia sosoan Papu mai Ma faalango lango mai O oi nei o o au Tai au matalatu Mo mi ai Ona o faalango lango atu Ama mapa Tele lau avena Ua e leiloa whaavasenga O te leo mama E le fia ni la Na o lou vala au mai lava Vala au mai Tala no mai E ai ma whaasuia mai E ai vala au mai Vala au mai Vala au mai Vala molango mai O usa whapena E ai vai vai Tau ave whatasi o tina Nei loa tai au Se mea tupu iau Mo o mia ai ona o Whalango lango ia vai sa wo masta tala te o tatonui na fa so ia yo maftianga o le mafti to tas ia al temine ia o le mo la vano e fa so me sunga ta se stato di poti ma sa mo talof ta se sa malo so fu ia se fo mo man lange matu foi ia me se foi il fa foranga il pai o tato tu no la fa o le aso to fili nei ia fa ta fatu malo ia o mai de tau o mai volta ia o sunga na tau whātimu lai tete tau e tau ta miti fo ile ponisio tato nana whāpisi a fo ile le o wanga le tai au ia o sponai o mo au fo ia laiva ia mato le lala e o soa e ia o mela nei ua le toi vai o matua i langi le lei tua le lei a tato i nei whanta ia pia la tau ia matua ma nei a se suba ia o fai lasi a asa ia o lo manuia fo ia o tato o to sa mo foi alo se sa ola ofsidi a mata wale la fa tato tsele no fo ile tu lango i fa fianga ma famna tu ngo tsinga fu o tu wa onga o malo longa lu ngal vaso ne ele ai o lo fa wa la vanga lu ngal vai ya son nei tu foi la ya wa tu langa masani o foi la vai ya onga fa na o tu langa ya onga o la e alua le me tu ia ai o te mi la veta whanga solo e pe lava o ka la mene o mo tu no le onu sfuto sanga tu pasel tatu tu no mo le tau sanga ato i si enga ia le o pa pe o le to no ne mal masi mal vai aso le sa masa ni tu ia la o tu mai ia nga solo vai aso le nei ai do yese me o ta fie pe aso malo lo fo ita to sa mo malo o nga feo so vai ile sa fa ile fono mo mo pal me so vai tau mo ia o report o le sa fa to te lunga fo ile ta lunga fa fonga ia le ta fo fonga fa le lu le o le nupi fa le sa ia sa lunga le te tala o le masinen te le te nei pole fai un tu atu le te tala ai ia fono la na le nupi fa le lunga le man to fono na e fa ava no se fa la po tonga ia e kalesia o i lava ia o matanga benga fa le ma le fa usini la to fon tanga sa vai ia e o tongi la ia le o potule fono le fa ia fa to te ia to fo o ina to nuala le sa fono le kapeneta le o le penene kapeneta io kapeneta mi sta ia na fa to te il fon tanga le o to tali mai le malanga le matoko vana o lea I nei le ko vana mai ta watu le polka lame le te mai e taua le aso e ao le iai o le ko vana le mai ta watu
ia o le tilo tu il por kalame e vai to ia o le pia o le so tai o le ko vana le auto ia se sa na motu mai lau te le pe sia fai no lau fasa longa na e tau le mau atu fa mo le to sia kena ai le ta se tu lo la ile i fa fianga por kalame o le ne yaso ma le aso tai ao ia i le toeva i le vai yaso le ne o lo fata o fo tato se ga fu ia o le por kalame le te mai tu fo le so o le nei o lai e alu e fa fi mal fa fianga ja. Te mine le fa fia ia sanga numero fa. Ele por la mele ai. Ia ono so mai la ia le e uma o ana le so mai ai. Il por la mele fa tatia mai. Ia mo pespesenga foi falanga no se fia foi te mi tuto tasi to sanga uma lava e uma lo ia si ngal tanga vai ma uma solo fa lo le ia o tu langa lai fai lum fa fia ia fia te tasi. Ia pespesenga foi mo vive inga e fa tau e fatu foi le a fio anga mai tu malo anga e le fainga malo ia ma fafte e foi le telo ni ati na fo mal tu lai mai fo ale te mai tau tu le pese asa anga numero fa le o lo langina o le fa te tau foi le u mai te mai ta ele ngato sa mo pa le mi sa mo al pacifica fo ia ma tu langa foi le ele fa ia le fainga malo e le timi nei tu langa ia wa nga ia le ati na o tato tunu. Fiana le fai fianga le. O tato o pokalame ele fanga solo temine o le wa ave o tapu vai tasi le no fonga fele no fausi e tua. Tua motor malo. Ia le no fanga no ta o nei o le ai po le no fele le mo meo o le anga no le cultural village le tua la o na lupi o fai fa ala poto fele le pe fai no se no. Le ata na le na fai ai. O le la uta puai tasi e na fai o na la le fai fai fianga temine a le ai ma le e ko vana to malo a le fianga o le ka al pale mia ma ka peneta e ma kom singa mai o malo te tasi fo le sa mo le le ai uma i tu i le temine tu so pe ia o le wala o le sa i le fo e le ma to te mo wina la fai fianga e fai le so e alu watu ala nele por kalame tu fue e taule le tu la lua i le auli taule le tu la le lua le auli o ne faisi u mi o fa fianga le mai tau tu ia ia ona o ne o le te fa sa me fa mo tu fue o lo te mai tau tu le so tofi longa le so le ngata le por kalame le fata te mai le ko vana le auto mo le malanga me le se mai sa mo le ta fa nga se matu ko va le nga uma loto ya to foi mai o le no to sili atu i pes pes fa la ngan uia po wai ni si o mai mo ya i wale pese ana ya tu malo ne ya le ma wo na ya ka peneta mal nga malo mai la to ya ta o na ya foi le ngori ngola ta la na ya foi fa nga i lungo mutia foi le sa i famsino le no foi famsino ta o le lava lungo mutia le fa le sa na no foi famsino ngo famsino ia ta wanga le ana po ia ma po le so fo o na la le ona e anga langa o tu al fa le malo pe na le stage lo fo si ai mal fa e te le sa fa fianga sa ma u fo le ana po o na la no fo ia mai ta to malo palo ia ia ai fa sanga tula ia o fai pese na ia i to tono el malai ia no fonga masa ni fale ia fa ta milo le e no fo mel malo ta to tunu ia fe lo ta to ngata le mai mo te mina o no le nga so lo ia ai o no le so fo le nga lu le fe ngai manga lu o to tele le vala ia le mata mai telefoni fa sa lo tu sa ia te lo ta le tu lai tolu le lua le tu lai tasi na tatu le tio ia la tu o to le fo i lunga ia tatu fa fianga ia e mon mai mo tatu tunu ia ta no le tu lai fitu na nei ia tatu o to le po kala mele
Ia whawhiwhianga sui whewhiloi, fo le masana whai mantole te loto sanga le peon sila fisa e te mio te wila. Ta tele ona host fo le McDonald's, le whala inga McDonald's. Ia le sa ie le masani ana na whele le whafue ele nai tamari fo le tatua tunu e su meo ma petelo ai whawhiwhianga whele. Na nei la, tau sanga le na ngata mai e le tato whawhiwhianga le te wila. Na hostess e tama whasala laula i titile lea whaingoa o Young Sefa mai le iSpy Radio. Ia o masalo fo ula uana le la whatau te iam whasolo al pokalame ana le ia lo te vai e tu pokalame le i fo i momeo nai whale eitu a whiwhiloi mai ai. Ia o whawhiwhianga la na le la mai motu sa ai fo tato tunu ul pokalame le whiawhilfitu na nei. Malo. Nā winga lau tātou po kalamelea so tātou ritio, tālo le tasi te mini usila, ia po tele tito tasi a matawhanga solo mai lole o tātou whawhiwhianga whalenga nuu. Tā le fitu nāne le whiawhi sau sao whasan launga mai tua maoto le malo, ia wā lava le sui whiwhiloi mai whawhiwhianga. Tāo le tāsesa? Ia, o le po kalamena o le aso. O kalamena o le aso a tō fue, whanga solo i tāli tu lai fitu i tātou whilo ai fui tua maoto le malo. Ia ele aido whawhiwhianga whaaleanga nu. Ia tātou mai moe fo ele tu sa oinai whawhiwhianga. Fo le pōna nei al pōle so pa reile, le pōle atai au, ia le konsepti lea ale punia lava. Ale teimea tasi e paha o le punia lava. E whaila launga atoni ki tusa le pokalame te au sau le solo ta avale teu teu wina whaile le sa ue ma le alo fuso le tātou tunu le champigno le upanga mama. Chai o betaia. Sa ua le solo ta avale e ma tawale te wina ia le no fui tau sala fui tu o balu o tātou tunu la tau violence for really le sta hau. Ia, tulanga masanya ia ona whailo le launga atoni le tu lai se fulu. Ia le no whanga le tua. Pe o le wala a whai umalawe no whanga tua. A whao ngare pito ilu mo pakanga o ta avale. Ia ai tālo le fitu, konseti lo al punia lava. Ia mai mo tātou tunu. A o le teimi whona. O le fitu whorena, walu tau wanga tau sala sa mo o le whalital malo numera tasi tōna i mato. I le teimi a tasi. Pe ola sto, na ina tu e tamirisanga ele so e sairinga tau sala. Lei, o le... Sorry, lo toi whawhtaitu whelo whasa o mai la so tōna i la so le... Ele aso tōna i le fitu le fiafi, lo nia la whaiu, le whaiu le tatu pokalame le fiafi la so tōna i. Ai whaamalu atu tātou tunu, lo toi titi le tu tātou pokalame. La so se fulu na se tema so iwa se tema na nei la konsepti la mo uma tato tu mele ia fa la vela tau sala tato ia te loa le ulu fai fo ia ulu fo le se le ni tau sala le pe ele manino melal vaenga le pokalame pe ulu ia vaenga ia tau sala tato e fai la to na mato in fa mo le pokalame fa nga so longa o fo le ole te ole neva ya sol ala o fa fianga fo le molta tota o kalame na lo e mata fa solo ato ala tato mata fu le punia lava al pola really alo ia le mau sa mo ia na nei fo ta le tasi le oli la mai mo uma ia fa fianga fa le no ai ta le ono ile fia fi te minuzila ta le ole fitu le 15 sa mo fa fianga so filoi tu ama to le malo o le po lo ingala o le au atoa o le aso for really le aso le ataya fa linga ta vale te wina o le launga tongi a le fiafi lo le ono le 15 minutes ile fa fianga le puria lava o vaenga uma ia mata fua a le tau vanga tau sala e le mata fua te tongi tu peuru e te tonu ia u te loai o la fua ia ile televisi la to ia fa to a tilis a tasesa ta le tu fue ia o kalame mai ale vaenga o putonga a turisi a tatu. Alo. To tal no stemi ya se ifto na ipe mo sava no faringa ta valena. Ya ona to tal no ile almenu ya tele ne ta ya fa tai mo lipot. Ya. Tai fa tatu tu no me fu fanga ne ya so. Ya so fo ya. O te toi whatalofo le tātou tunu o le nei fo ia so fau, i le anga le leima le lofo le tua ai o se whao poponga
o tātou tala mai Samoa. O le tau walunga o poe lua le tau vanga sa whātau pati ma ulu o whawhia ngole atoa ngole ona sifuritu sanga le tuto tasi le malo Samoa. Wa so laile au siva mai le whanga le Return to Paradise ma le manu malo. Tūlanga lua i eile au talavou le whakasa mai ta fitoala. Ai tu e tūlanga tolu foi le isi au siva mai mata autu mangangai fo le whanga. O le tau vanga o wha ili ki tara o kulele selo mapate wa manu malo ai le wha ili mai le whalitali malo le Return to Paradise le Maheva Band. O le asfarilo le vea so nei o le awhato atau a au ina i au siva wa lautungia i wha ailonga. Wha ailonga se leni wa mai a tāpena le komiti o tāpenanga o le tuto tasi o le malo Samoa. O le awhiawhia na nei wa fuafua ma o whawhiawhianga sui whewhiloi e au fia mawhale itu. Ai whai wai Porkalame le asafarile e le solo tele o ta vale teu te wina le e amata mai le awala lau papa fau i vai singano e anga i mai eilu mama o tau le malo. O na tō lau e leo tongi mō whaalampa putonga ma whiaonga oma ua whaamanueina e tau wanga SS sa whaatu langa le komiti au le tu lai fitu i le pō o le konseti lea le puni ala waa whatasei ma le tau wanga le sa ilia leo se tau sala o Samoa e le whaleta alo numero tasi tuana i mato e le teimi la vai tasi le itu lai fitu ma wha oma i loa ma Porkalame oma mo le atoanga le ono sifurtau sanga talu o na tuto tasi lo tātou malo Samoa. O le pōna ngai lunga upenga ta wha ilangi le tu malo ai leo se tasi o tina whai pisi nisi longa i le atunuu le whionga matai a Lynn Nexler. O le tina le walausi le fie Samoa atoa mon tangata lona fale o loi mato tue le ngata lona fale falawa ai whapena foi le pampensini ma lona fale povi o lo tautua ina pele atunu e o mai le so. O le tina whai pisi nisi le nei a matai a Lynn ua se lia ma le 5 sanga o tautua pembo le atunu e lea foi au unanga i tau mafa ma o loa SS au ina mai fafo. O se tasi e foi le nei o pisi nisi e umia e se tina Samoa uliuli. O lo fi nau whaatasi ma whai pisi nisi SS mai atunu i fafo e au fielau whai pisi nisi mai saina. E lei manino mai se Porkalame o toe sao ningo le tina ia mataia e wha mai se toi foi telefou le si ufonga le lo mua e a inga o wo mai masani e iei o lātou so tanga ma si le fia le tina ia mataia e na ia pa iatu le a au wha ma whanawhana o le tua. O se tusi tau sanga le whaamasino o whaamasinonga o whanua ma swafa na ta ue se tasi o paanga au telefou watu inatu i le whionga le tamaitai pāle mia le taitai o le atunuu fia me nao mi mata afa o lo talo sangai mo se si tanga o lātou te tongi to e ilo ino a launi maua o nisi o laptop pe si TI le tūlanga o ngā luenga mau o nanga le ofisa fatasi ei mani ta vale le lei e whaatinoa ia se singa le ofisa e a toe sila ia so mai ma aso malo lo fatasi ei ma se ofisa e whaatinoa i ngā luenga whaafailau tusi mo le whaatinonga leo lātou ma tā opo ai maise o ni whaamanuianga tau ta vale ma pensini o ta vale. Peitai wa ta ua le whionga le minista o le whaamasinonga le whionga matamua wa sati pulwhana e le i o atu se tusi i ante ia au le ua o atu i le tamaitai pāle mia. O se avanoa le leile nei ua maua le mamalo le atunu o lo alalam papa au i sa la whai e le ngata lo lātou mōli mawina leo le sisi na o le tanga vai o le malo tuto tasio sa mo le teimi mua e lau ele o le motu ai o se avanoa foi e wheilua iai ma po e ata whaatasi ma le alo fusu o le atunu chai o petaia le siampini le laulangi le au panga mama le ui le atunu wa a veo se tasi o malofa a lolungia e fuafuanga le Porkalame le komiti o tāpenanga o tuto tasio Samoa mo le tausanga atoa le na amata mai il masino uni o le tausanga nei. O jai o petaia o ia leo se tasi o launga a ami o le sa ilinga siampini o fetu pepese le atunu le Porkalame Star Search le TV tasi le e whaatautai le hola le whakasai songi i le afiafiana nei. O jai o petaia o le lua i leo alo fuso le atunu
Wala au maia fusi te tele sa umia tangata lawi lon laulangi, e le whaanga tama o whaipelenga, i o tātou lau ele le awhia i masitasio alo le atunu, ia Joseph Parker. O talafo ia mai Samoa, whailoa i le fiafia na nei leitu lai whetu teimi Samoa, e whawhia fianga sui whiwhiloi, i tua mota o le malo. Toi whaatalwha tol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le la mua. E tolus fultau sanga si tau le lea ua molia ona olona ngā oia ni filifili mani mama auro. Po ni oloa tau tino mai le whale ulo le Michael Hioli Lower Heart. I le masi na taluai na ta ua leo e lima sifululu a whetala le tau o loa ia na ngā oia le asolua sifulu lima o au kuso. Na tūla i le tau le alfa amsinonga whaitu malo Hutt Valley le asolulu e tali ona molianga o lo tau fia e toi tūla i le amsinonga i le asos mal tolu le masina nei. Na ta ua leo e ele talitonunga le ato iai nisi e loka mai le lava mata opo. Samuel Mawina le si itia o ngā winga e tutupu i whale uloa le Michael Hill i Aukilani. Mana moli ai fo inisi i a lava ngā winga. Ona i tau sanga fo i watuana i atu na osofa ina i whale uloa. Ale Michael Hill i Westgate Mall, Botany Town Centre, Pukekohe, St. Luke's Mall, Henderson, ma Albany. E whasela o 5 miliona talani tupe na ngau pēna le maua pisinisi la aitia New Zealand. Ona na tuaia na tutongi atu ni aitala fua tangata pe tusale malfa 5% o pilia pisinisi la aiti po invoices na maual tau sanga taluai. Na Tawal Company tau stusiale zero pe ono tesimal tolu asole umi e whaatalele tutongi ngā pili mo pisinisi la aiti. Ma le 20% o pili e te tau na tutongi po repayments sasilia ma le masina le umi na tuaia na tutongi. O le whaatuaia na tutongi ai tā lafu po o tupe nei tutongi whaavaitaimi e te le lava le se senga e mawai. I le vao se pisinisi la ititi, ma le mawhaile o na whaawau peo na tatala o ana au nanga, po o le whai o ni whai unga whainga tā, e winga le tūlanga tā o laola peo le pisinisi i le lumanai, peo na tā o le pule o le zero ane o sila. E to o tele ni ainga matangata na tālu sanga, e to o tele ni ainga matangata na tālu sanga moni whale ala malo, wasilia nei maltau sanga whaataltal pea, e maasani o na whaanunufu tangata moni na ipoi se tasi o whaaltal malo i Lower Hutt. Peitai, talu mai lava la matanga Januari tau sanga talwai, sa anunufu ai lava se tina amasana whanau e to lua, ma a ole inunufu whaaltal malo. Sa whaamautu mo le luas futolu tau sanga, i se whale e whaapotu moe, peitai, walata nei le lua tau sanga ununufu i tutono se potu, o lo o whaataltali mo se whale al malo i whaingofia na whaongai na ini nufua whaataanga le vale. Na tālu sangal tina i whaipula le tu malo, e au fie Chris Bishop o le National, mo se fiso soani. E ni whaamomunga fau na tā wai, o le umi o le taimi e tele na whaatalitali e tangata moni whale mo i la tau e pitosili o nei se tūlanga la matia, o si itia tu le whase lauluas fultasi aso, mai le whase fulu 5 o aso, sa iai i le 5 tau sanga talu wai. Sa whalia le pale mia Jacinda Ardern, o le malo si angalava, e whawai ni si whale se tele, Misau lato whawina ni si whale tele atu nai lo se isi lava whainga malo. Talo mai liwa i tau e awhi se lau fito se fulu. Pei tai, e mo mia lava le whau pea o ni si whale. Pei ona sao noa a Dern. E la tele iwa awhi tangata ni usila o lo unonofo i whaltan malo. E awhi eita maiti e silia malto awhi e tu sai masari po Tele TV tasi. E valu se lau fast fulu awhetala u whaasalaina i se kampani, ona ole pepelo i tangata whaatau e winga i alato malilienga, mo whaatawa inga le tasi le aso, e whai e alato pa u whaapitoa. Na whai ele whai ungal whaamsino Peter Winter e whaapea o malilienga le kampani, o lo ofo ina atua ini whenga inga moni i tu ainga o oloa ese, sa ta ita ina si se e tangata whaatau e whaapea, wa yeini oloa ua le lava ma whaatau whaanatinati e tangata, ina ne imisi o lata ua wanoa peitai o le mea moni, sa tele lava ia oloa,
o fofo i e tasi le aso le company. Sa le i tasi le aso na whaanga ai, le umina vanua ia o loi ni tau whaapitoa. Mai le ima se iloa e tangata whaatau, i le whaamsinonga whaito malo i Okelani le tai awa na nafi, na sauno ai le whaamasino, o le autua le ngā yoinga, ina i whaanatinati i tangata e whaatau ia o loa. E valu ni molianga na whaia le komisi mo mta optau pisinisi, i lalo to la fono whaatawa inga tala whea ngai, mai le lua fisfulu ono, e o le tausanga lua whelua se fulu. O lo pa uma o lalo pe alfa numero o tangata tawhau i atu no o le Pasifika, pe afua isi atu no o le lalangi, le o whaamawina le fitu se fulu pasene, o lo umaua lalo ili numero o tangata siasi Pasifika, tanu mai le lua tausanga whea ngai le lalangi ma le COVID-19 fuluiva. O lo si itia maulunga le whai numero o tangata tawhau i Europa ma Amerika, o tu ufa a whea ngai ma le tūlanga, o whea ngai ma atu no o le Pasifika, e ui ua toi te tala le tele o tua oi mo wheo inga. Ma le ato mau pele tolu se fulu pasene le whai numero tangata tawhau i le Pasifika ma asiele nei tausanga. Whaatostose le taimi, au le iai le whaamai, o na ole mamafa o polisi ma tuunga mo le whaamai. E tu saimani whaamaumaunga malo o whaatasi, pita ina ta ua le whaala potopotonga o pisinisi tau tangata tawhau i Aotearoa. E le ole tūlanga leo o iai New Zealand, o lo pito silion to tele tu risianga i Europa le ua whaafa pe silia tu le to tele pe ona moli mawina i masina mo moe lima o le lua whelua tasi tu la i mai e tolu se lau 50% na whaali whaamamonga amalo o whaatasi o masina mo moe lima le native sanga e tolu ono pasene na pa ueli numero tangata tawhau i Europa pe afua i taimi a ole iai le whaamai. I le tau sanga lua fesfuluiva e tolu tesima le 1 miliona tangata asiasi mai New Zealand, e o mai a ioni le tausanga nei, ua tolu se lau se fuluafi tangata asiasi mai, se lau lua se fulfaafi, ua siti ai, mai a ioni luafi lua tasi, ua maua le tourism a Aotearoa, o le tapuninga o saina ona o le COVID-19 fluiva, o se maketi au tumo le Pasifika, o se isi lea mafua angatele, ua pa ua le numero tangata asiasi mai i le Pasifika. Ua whaia leo se enga le malio se tau le le mua se fale i le vene le tai awa na nafi, mai lua se fulu lima tau sanga le matua, o se li ua lokaina mamoli e le faseo tangata wha moina, molona sunuina o se fale, e tu sai ma whaalinga leo, e le ise istangata e ese mai ai o sa ilia leo inga i lea mata aupo, na maua leo le ta avale le ua malio peitai, o lo ofia maua pēni whaamtalanga mai nisi na ai i lea ta avale. I whe malanga inga ale ua maliu i le vao Levin ma Foxton po o parapara o multai o lea solulu. E to saima se whaamtalanga leo. Ma o lea soito la i elita o le lea umolia i le whaamsinonga whaito malo Levin. O toi whaaupopo i le whaipula le Labour Trevor Mallard sa isi pili le au whaila fonga. Mai lata i le luas fulfaafe tā la, o na ole mata upule na avele tangel te ita il New Zealand First vava samana ia Winston Peters, e whaasanga ia Mallard o avea mafonga fitala i o le palemene. Ule la pata inga whaapea na soli vale Peters le loto al palemene, i le taimi a iele solo tite e tangata e whaasanga i tuipui, ma tuunga le COVID-19 fuluiva, mana toi whaaui i tua lea la pata inga e whaasanga ia vava samana ia lea sona soai. Aina whaaselsila i Peters, lana talo sanga li whaiu seilu ilonga whaal whaamsinonga, e whaasanga ia Mallard ili masino o kuso, na whaato esele fonga fitalai fau Adrian Ururahe ia Peters, mana i ta ualele tala whengai o le lapata i ngā Mallard, ilana tali atu ni whaafsili li palemene mai whaipula le National, ili aso ana nafi, na tali ele fonga fitalai fau, i whaapea o mai le aso nei, ua mai ona tutongi tau al whaamsinonga, e silia maliluas fultolu a wheta la, wa sauni Mallard e a mata, i sana ngā luenga o le ame pasa fau New Zealand i Ayalani. O le taimi momole o se e nai mea o le mawele sami le ini i vitub o sponges ai tele o lātou lano i olo o maua pe ama le 5 mita i lalo i fole fonga atai o le sami. E iwani vaenga i talwhatai o Wellington e makapiti. Na so e ina masafa o ngai nei se te konolosi i lalo le sami na ngao si ina mawhauina i New Zealand. E so ea i le au popoto le si o se o manga whaal nātu ro mea o le sami. E le o tele i eise sila fia o le lalangi o lo o ina lea polo keti e James Bell o se polo ofisa le Marine Biology le University of Victoria i Wellington. O le tele o se ingo mea o le sami to tono New Zealand e tuli mata i lava se o manga i vaenga pito lo loto po o lalo i fo le lua se lau mita
O le fonga tai, maisi o ngā sami papao, ilunga atole te itolu se folomita, e tā walo lātou pui pui ma whaasao, ma ia malama fo I ia se o si o manga, o se vaenga matoa tāua tele, ia amatai o nei loa, le tūlanga o iai, pe ona whaaliele li I polo fesa. Nalo na maua le tau le alena ia wha o ngā aina wha maumonga pepelo, e mawaisa na ngā luenga wha afoma I se whalemai au kilani I saute, e na ua lipote se isi la te whai ngā luenga, na lipote wha pia o Yuvaraj Krishnan, sa whai ngā luenga le whalemai midon moai au kilani, masala ngāni wha afesili. Ine ona wha ilonga wha afoma ai, au le I wha malolo I le aso se fulo au kuso, na tūla I wha msinonga wha I tō malo manukau I le aso lulu. Lena iyo e ai ona muulianga, o luna whaonga ino ni wha maumau pepelo e sa iliela na ngā luenga, e ile talitonunga, sa ngā lue Krishnan moni ngā se ngase, e o atu le to avalu se folo, ile taimi a o iei le whale mai, na wha maonia le University o Kilani, sa soli vali le tau le University le luafis fululua, le sa ia wha alia I fo ine a mionga, e wha apeo stanga taulo o awa awina, ile University o Kilani, o le masino te sema, e tau lau lauinai, lona wha asalanga. E le isa fuafuanga le malo e whaafai su enga mo le NCEA le tusi whaitau tusi mali numera, ina ia whaafai ngofi ona pasi whana wā onga, e eni sipule a onga manisi whai a onga o lo whaalia lo lātou popole, e le mawalunga le whai numera tamaiti e le leile a onga, sa le I pasi a lātou su enga le whaateita inga le pola kalame fōu, mo tamaiti o vasenga se fulo le masino iuni, o lea pola kalame ufuafuaina e amatafa amamaluina I le lua whelua whaa, na whailoa a onga I le leiteo ne usila lātou whainu mera, na pasi ai, mai o lava I le o po o le fua mo isi tamaiti mo le suenga tosi, ma le tosa ma le 5% mo I lātou I suenga mo le numera, na tā ua le minista langolango a onga Chantineti, sa le leilava na tā pena suenga peitai, e le isa fuafanga le malo I toi whaafai ngofia I suenga, o le ituolo o tangatanga ai iai. O le whaia leo suinga e whaamalo siati le tupulanga talavong, ia o a o e ale I le NCEA, a o lea fo ila lātou langolango mo I lātou e a lātou ia onga, ina ia mautinoa e au si e whanau talavou le mawalunga, e tatawana o ia lātou tau mawhainga, na tā ua le minsta, ua mai au na ia wa ai ungo suinga whaataitai, mai le masino yuni, masafa iloa mai ai, e iai nisi tupulanga talavou po tamaiti, e le I pasia lātou suinga. I ta'alonga, ua whiriwhiria se tasi sa avia makapitene o lol peleki le li o Richie Makoa, whaatase ma se tasi na avia Makoa na sile o New Zealand Dame Patsy Reddy, e avia masui whiriwhiria o komiti whaatonu mole la kapia New Zealand, leo lo o taitaifono I se tau le a whaipi sinisi, o lo o whaamautu I sini o Ian na Rev, o le komiti whaatonu le la le kapia New Zealand mo whainga whaipi sinisi, ua tā ua e whaapea to o iwa pule whaatonu, e maasani o na whiriwhiria iai, o Makoa o le sui mai le asosia tangata alo la kapia New Zealand a ready o se whaatono o le NZR. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai ao.
Fonga le sunga ya ngal mana tena i tautua ya ele fafifianga o lau Samoa o le taimi o los futolo minuto o te ai nei ia le iva mo moe tala no fo ile o nanga titi sa nei tai au po nei aso fala lo la tautua me se la tu se ile fa ia fo fa mo nei masina so il tatu taimi la so los fu lima le masina ne setema la sa fa na so il tatu taimi ia toi ki ai I luma la wati whaavave. La vave fo nfiala la uwhenga luenga o whenga luenga. O la umilia o ta whao e pupu temi moi. Io e na tonu. Whai anel mea i o pou tats fulu malolo ne tats fulu lua. Na. Ia tar whato I whiala lunga o whenga luenga o le whawe I o le taimi. Whainga na tama sui o taimi le I tato. So le tu la fono ele ai. So le tu la fono le moi. Le moi. E te vai o te tato iwa vai, tato I usu le wawea o whenga luenga. Ono le tu la atoa le ua wawe ese mai le taimi malolo. Le lava viala I lunga. Ia ta pena fo ia tato. Na. Ma sane ia tato ne New Zealand tulanga na. Hai loa wa taun ta te moi lo. Tu sapo lai mo ya tu au tal valu ala mo ya lai malamba ya moi pe. La ngai e tau mana mi el tino le moi ta pena I fe au mga luenga lisia so fo. O e se a uta falunguna I da tala noa mai ta se sai por kala meole. Fa moi samo. E pi le ta te no fo tu ta fa sa la o tu nei o lo ta lo to la wai o sa moi. Fo ile fa fia ngau se singa fu o tato masa ne yes fa pena I pe atu tumule. Le tu Ia te loe o ele a fai ta si mete la tu uma fa fianga nei wa le tau no le sa le uma ile so. Ia. O la tu uma fa fianga pe foringa mai o laua. Ai na te tasin fa fianga ile masina ma le masina pe o fa longo tu por caramel fing al malo. Ia ai me so fa fianga lu no winga o ini pito nu po ni tu malo inu tu ale. E fa moi fai la tu ai pe le wo o si vai nga le sa tu mata I al por kala mo Singapore me yo pese nga fa le nganu wow e tate mo wai to nga pese ne le ngana fa foi le fa tu pese ya me so tala anga o pese nu e a mai ia tala anga o la to fo itu malo ya me se fo la to mana onga mo la to fa le o tu il fa nga malo tu lai mai ya pe ona I vai nga taua na ole foile ole asole nei ya tuli mata el tato tunu wa ai si fongo le no mo I lunga le YouTube ya malunga fo Facebook ya ile asole nei na tau tu mai sunga ya ta se salem sam mai Samoa ya mai tu sa o fa fi fianga o nei le tau ta si era faina
E maua le lunga le tātou Facebook ma YouTube ia whasa launga ia whawhiwhianga whalenga lu. Ia o le tāo leo no le 50 minusila ia o le lasa usao hoi whasa launga mai tua mauta le malo. I Proklame o lo whanga solo ai ia loro winga la te mau umala vai lunga le tātou tutua. Ai il fa mo o le fu tal normal sunga sua Proklame le tula fono ni se fu. Ia. Ala suma tasi le la fata no to le fiong le pule ia fam sanga ia. So i tau vafo i lea ale tātou palota fo i whalo to i whale a sunga a Murray whai walu. O le tau vafo i nei puli lua station o fua o a vanga leo councillors. Ia le whatal no le tas. Ia le Proklame na le so, tā lo leo le sfulurua tau le fo whafi fianga leo. Tā le tasi mai moi pese whale ngana umai sa moa. Tau tua mai sa moa tā sese. Manei. Ia, peo le nei vaenga tāua le nao le nei aso. Ia, ai, whangasoro leifo fuanga ma lawa singa tātou tunu i whea mga luenga. Whai maari e ma, ki mai pēna uli tio runga si ufonga lau moi tātou musika. Sui whiwhilo i le lawai. Tātou te tau tua i pēa ma wha manatu atu i ala tau, ia te o tau le tūlanga e. Peo nei tātou pokarama le nei aso. Ia, na wha ode wha whiwhianga. O le tau tua le ulua sifu fitu minute o te ne sifonu. Ia, i fwoi se vaenga tiwi wha so mai ai le tūlanga o le malanga le na tātara no ai. Ia. Ma meo test ia po soinga. Vili mai pia le tolu valu lima no whātasi o le tā ua i o lau tala no mai. Ia o ngā mola tau i ta pena le malanga. O le fwoi nafso ta i mistasi o tātou sui whalonglongo. Ia e longo mai. O la tau umai e toi fwoi mai. Ia i le form na im whainai whātu mua. Ia na e tau o le Traveller Declaration e tau le New Zealand Traveller Pass. Ia mau atu istaimi po fia tonu le website em whaina mau ai. Ia walo tau si fia. Tāle tātou pese ma le sunga ia oi, woman tātou pese lea. Ia, tau isu ia tulis tātou pese wha manuru atu. Ia, tau tuala ni mo. Oe, si whonga le lau mua. Ia, lele, smile wha whonga. Solo muli lo alofa Padia ina tu aola Le la we tatu wala ule we lunga leina ma no so i fu mau malangi ma fatalo fatu alo fa foi lo va se lua ni ka fo tai fele sa ul wala Palawa kui Wellingkoge ia le sai malanga jamo ai o ke venga ruanga le malai va lele. Ia lele mana ia. Ia. Ti fa soa kwa le maka upule le form le fa kumu. Le decoration form le fa kumu le a ko fo me samo. Ia. E le fa kali ko ke alu sa mo fa kumu mala ia fa fa kumu nge ke le malanga. Ia. Oh. Na fa kumu nge ke le malanga e ke la ko nge lo o mga final form nga o mai kung yo pepa malanga ma mera Yang asa ora ia sia kil malava lele nga we lo fom ele ka fa kumu mai sa mo fa kumu ngia ke ele ke malanga sa mo ia ta wala fa umal fa na wala ia lu tama tina tua pa no le Malaysia u pa so o ngai pe nga fi ka ru fa ngai wale ke longa le fa le fongo de imalua le ko kele le mamalu le ngule o isambo o lako ako mo kele ako e ave au mamafa le uka le va to so anga foi la ia fai malanga ia kasi pe lua ako o le mera vai nga film la vale mo kai ko ako o le fai langa ave isi ako mamafa le uka le va ela na tu la le fai na ave le fai nga ave o le va overweight ele penga ave ka ro fa vela ia ko kapenga nga ila ko ako ma me fa penga ai so soanga ko foi la sing ma ko ngale va ku le mamalu le ku ia ave nga me penga ave o so ngala o mai paungal me mo aku ila ku stak le marava le le fa yang ko ave la ia fali ia mana
Ma na ia tele lau fa manatu fa tai tele lava. Ia ai manuia fo ni aso fo ma lo fo langa le ta tonga tena mala va lele pe. O mil so son. Ia wale alo fa mangelo aso. Fa se fo. Ia fa se fo. Ia. E tāua le mtaupu leo wa tala no mai si tamali po si usole a. Awai a fa pea lava lana faila booking na le lua items se tauna ave. Lunga vale lua ato, lua. Ah. Ele se ato fa popo. Ole ale, bo va yo le la tupe tongi e le me fa le tupe na to e ave se amal mama fo le utal vale. Wa maftia ta to no tongi tupe. Ya le utal vale o le mama fa le fento sui. Mana ia le wa tala no tonu lava le vaenga le sa foi tau ia na po. Ia. O lo ia to tonu la ticket le la fo mai. Le ticket le la fo mai. Na ia to tonu le ia inga tulanga umai me ia uta. Ole fainga la ole vaenga na le fe mai te oi. Awa a fa pe le wa ave tai lufu tolu kilo ile item tas. Ah. La sa wai lalo le whamtalanga lena, a wha pe o watu kilo. E ono ma whaina ave, pe a whai. E loa le au whainga luenga e te tau ona ave. E lo iei la se laupa se ne mwhaina ave le waenga le pe a o kilo. Lona winga la e fiu fo ia e tau sanga ai loa, pe la to inga waenga le tal sanga mai, le tala no mai stama lea. Fōringa mai o lea ua over kilo, lona winga over weight le wa. Ya le la tele fa mna tu le na mai nei malanga sa mo ya o fa tele ni ato ya va pe la tu pe ale malanga yo le se me la telefoni yo wa ta wol fono ya lu ape la we pe tasi ya tu pe lu pe la we ya fa fo le fono ya la fa pe o la me na wala vale lu pe la we o pe o fulisi aso to mai to tau o fulisi aso ya al mele to va ai fono. Ia ele ngata I marua ia fa pena foi me tisila to o to titi a fa ia luva ia so to titi a luva ia so le fono amale mal pela tele mama e man tu fo pela o suti ave fa ia fo si mama sa e la europe fa suti ia to titi mo lu fu torki ia le la tal no la pepe le mo la no tal no tal mai tai Tu fanua ai lo ai ona fua e fa appena satani ilona via poto ile lalolani o mai lei unga wasusunu ile afi talalala olia papa olia mama olia papa olia mama la la olia papa olia mama olia papa olia mama ya to e fatalo fat fo tatu tunu nei fo tu la o taiau le foi ua maua le avanoa tātou te whaasoa ma talanoa ai e ma le sunga I le lipule o le tātou company o le Titi Cell le company o lo tautua ina o le tātou tunu pe a tātou whai malanga I Samoa e me se foi o le tātou tunu nei New Zealand ia le fionga ia le au pepe tele ia tala I leni ma lo se fumanuia le au pepe nei tai au ia se fumanuia le sunga le au au tong fasi le la e ia whakilo ia te foi le whai o Samoa tono le tātou la mua ta tono lo manio to le ngale le mala lo fo lo tato matai seli ya malole le usu ngaluanga matol le yas ya tato tau fai fa malo le fo wa ta tono le wa e tau mai fanua ya le fo fa lo longo atu ya e pi fo ringo to e malo si melo si fo ina wa e tau mai fa buli ya ya po si de la e vai lo matota mai ti e va gana to e vol ta malo fa po
Ya, malo le malanga manuia, malo le fo lau. Ya, e manatu ya o leo to e tau mai fo I fe au ma ngaluenga masani. Ya, ai o le ali tūlanga o le tuuai o le tunu uma to fai malanga mai ua sa solonga le le mea uma e peona iai fatasi atu sa mo. Ya, o tūlanga lava whaina malanga siri la ina al fatasi lava ia nei a pēo whale a inga fo. Ya, ma nisi fo ngaluenga le tātou te kisau, ia mese le nevai teimu le pisi o le tele la tōlo whai malanga atu. Ia, oro tam whai lava le tātou company nei available le tele o tātou services I tono Samoa, me se lava le tātou la tātou mana le internet matulanga whapena. Ono tele lau fisotanga nevai teimi e pia le internet lava lewa tele whaonga mai telefoni so taima iei. Ia, le whalaitang whai atu tātou office New Zealand. Ina ia mo na tau lava o le mana o mia le whaola o lātou telefoni e le ianga I Samoa. Ia o le am whai ona mo watu SIM card se tātou office I mangele. Ia ai le ngata le nā. Ia a ne mwhai fo iona maua se taimi anga I mai iei. Ia o lo mtala ia le tātou whaloloa le teiki sao le nāli malai vālele. Na tau nu o tu lava ia o lo I tūta matau le tele nei ei uma ia whale o loa uma e mana o mia ia au nanga esi tomo Samoa. Ia na fo I le tātou teiki sao e matala lava le tātou whaloloa tele taimi tau mua tua ia whainga malanga. Ma e whai on sosoni le tātou ofisa e wha malama uma ia pando se ese. Ia male tului na fo I o leo pāleni. Ia e misa foi pea te umana mia ia se internet I lo moto lo lawa ka pa peo le te anga I mo ngaluenga mtulang whapena. Na e whai on mo umana vai ile tātou ofisa I Samoa. Malofa ftai mana ia lewa e saunua sao mai tūlanga lea sa iei whaafsilia tele I la tōna wala au mai. Ia tūlanga la leo tātou wireless internet po o wifi foi ave foi le ngaro lua mai le fale. Ia o lea la o tonu e maua uma whamtalanga ma vaenga uma ia I tātou ofisa le mele vale leo sao lea. Ia o tūlanga na o lea la mua tau whai la va e terminei e wha masalo pe lewa lima whainga malanga le New Zealand I le vai aso. Ia e wha ia whainga malanga a le Fiji Airways. Ia o la lava la ua whaasoa lava le tātou au whainga luenga I nei iai lama hisi nga le tātou whaloloa. Ina ia tasi ate me whaatino mai I al whingo lau telefoni, whaingo lau wifi, o lau MiFi foi. O vaenga umai mana o mia. Ia nau mo le tātou office ai whalolo. Ia a whapea foi te mole lava lau teimi e te anga le tātou whalolo na. Ia, en whaiona anga I pia le tātou whalolo de te sao nai le plaza, le se le pia plaza, a whai foi te anga I sala whai. Ia lo ia tātou whalolo de te sao nai le pasanga I mon market te fau, I nai le building le Frankies, a foi e nai whalolo de te sao. Maua umai lava mea olo o mana mea, en whaina whatau le telefoni, whaina whatau le SIM card, whaina whatau le lau modem, e whaunga mo lau internet. O whainga modem le nā sili rai. O tamana e le tau palaka foi le pawa. Whaiana SIM card, ia te whenua, ia maho e tua I lau tanga. O ile whae o ngā tele pe whaunga laptop, ia pe whaunga, ia lau tablet. Ia a oro ia la mai sia tātou routers. Ia o routers la na whaina maho e lau internet foi le prepaid. Ata te inga en whaiana tongi se lau tā la mo lau router. Ia ai mo in malau se lau gigabytes. Ia se longa la mai alfa ngai na se lau gigabytes. Ia whātu ato e tongi foi le se lau tā la. Ia e whai lau data. O whātu te inga se lau gigabytes na sila lai. E uman le alma sina ele te taima e pe al tele plan sa masanita to New Zealand. Ia nata ionos fuluki ka paitsa telen faungal masina. Ia tu langa la wei Samoa. Ia la wa mata selau ia ki ka paitsa lua tato wifi da faungal to no moto lawa. Ole le po stamana. O vaenga umala tunu o lai le lau ia cover tato titisa. Ia o na foi lan faiona fai foi le wifi al tau ainga
ele te tau to so atuni lain na matau faini applications fo ia ya awai na ngai sa fo ia falo lo fatau mal tapa pe to tapa pai fa ngo fie me uma o mana ia faftai tele le wa famanino le vai nga ta ua le fie mau atu tatu atu le fai malanga ya me se lava ila to le fai malanga fai la to nga luenga I mauta malawa ono tūlanga o fontanga pēne iai. Se e toi mai al tūlanga o tātou se I lea e whātou nuu whai ungo le vai aso o le masina. Ia, o le aso o le tātou se I le nai whātino le aso tolu sifuru, le aso pareile lea. Ia, ma o le pōla stofi I le pōla stofi tā sifurua e whaangata o mai a tātou entries mo le tātou se I le nā mantua e tau on tolu sifuru tā la le tapa pe whātau. Ia, e whaunga fwoi le tautua le tātou ClickX Pacific, e la fwoi se linia ngai telefon titi sao. Ian mou leo loa wano le tātou se ile na, a manu malo, I lua pepa malanga e tongi le tātou titi sao, le te malanga I sa moma te whai mai. Laki lau entry lo le ClickX Pacific. Ia, e mpai fwoi o na fsosoni ClickX e watu le awhita lani si lo lau pocket money. Ia, o vaenga tā walna e ta ona no fauta ho iai. Malama ya ni te we se to ta mai te me fai el tatu sei ya ai le mo so na no mo so na entry Faftai de te o sala esel fesili le la o fionga le o pepe tu sai mal fai lo ta company ai ono le fia malama matele la vale tele o le tatu o tu langa pa wa o le fatwa e fai malanga mai Samoa se I tau mai sa fa mamlanga manga I tu langa le o tatu form le ta o le New Zealand Traveller Pass ia po le declaration form le fa pe fa tumu online o po le ale sa o tulanga le mo le so swani le tatu tangata fa mal mo le pepe ia o le declaration form fa tumu pe o te mite fo I mai ai ia a papeleti sa mo ia te arwala online fa tumu ia le declaration o le vaenga la declaration e fa hali le vale le falolo ia katoa mawhai e lola ia leona e check in ta wana pātina pawana mem na mi e te foi mai e New Zealand le te face test e whia nisi tūlanga al malanga ia I Samoa ta wana whai lau test I tono luku whai tūla e te watu malau whamaoni malau test o sai nil fo mai ia whai e te foi mal kopi o lau vaccination certificate o mea lana e whai whaali ai mlewa lele o kilani fa pata mfai ona e porta fa te lel sa o vai ai Samoa ai a kai fe le ui fiti a fa pe te la tu no foto no mlewa lele te le alu fa fu ya ele ya se meto mana mia ai alu lo fa fu mlewa lele fiti e mana mia la le to e fai o le test fiti a fa pe o man su fai tu la fa to ai tau no le fa yo que ne va ngana to ma mla mai to tele ina ya o foi nei se tūlanga o le fate ia fo pe fale tonu ia whainga malanga a o levon tapena mana ia faftai mo nei vaenga ia wa e ta ua tu sai male so sori me tatu tunu ia ai mana foi to fa mnatu mesen nu mela so tai to tatu tunu tūlanga tatu company ia ma fale lo foi o lo fai ona ma wai tatu sim card ma tūlanga mo fa pena tatu o nanga ele fa mata po krame faftai da pep ia after sila le yo tatu top up yo na mo I falolo o malavai I tono New Zealand pe na ia tatu dairy so supermarket fa pena fo ia tatu pampitsini e le tata o mau o lo fa fo no lo pena fa lang le tatu Digital International fa fo yo na mo mai o na top up man la fo no selen ia au tu la tatu sim card ia na tatu office I mangeli le fa yo na mo to ai ia le so tai me per tato numero o ta se limano to don fa ia mo se so soni ia I to langa la o nanga tato tisi sau ia ai pasta tele se la e mo mato va no ia lo fa to mo to mo lo mo Wellington tato to e fe roi fo tato pokala me va so asa ia mo se fa po ponga fo to tato tisi sau ia mai se tato o nanga ni sil nei e manu ia tele ngal wango nei as ia bolat fo fa tele man fa malo lo fionga ia me se foi tatou company mo le tautua matavela ia ua lava le tatou tunu o le ngate New Zealand nei ia al tatou tunu foi Samoa manuia tele ia fofuanga ma lava singa nei aso fa soifo ia aftai soifo ia o le naua fa fonga tatou tunu tulanga pe ona iai ia le tautua al tatou company al titi sao
ia le kampania o lo tautuaina lo tātou atunu ia ua lava tātou so ta inga mana e tātou ainga. Ia ai manu e telefo ia le ne yaso I lava singa mafufuanga ia la tātou pese ia se vavai foi ia on fasau ni foi le tātou proklame li tu las folu tu la fono ia I le sunga le maru le malo. Dai. Solela susulumai maumana tuai Ia Samoa do ulu o te nofo ai Pe wha pe whea o na ngalo atu oe le vai Samoa o le penina o te fia iai O solela ua susulumai maumana tuai Ia Samoa do ulu o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu oe le vai Samoa o le penina o te fia iai Angi mai se matani e mamoli atu ai Oh, alo faina sa o matalasi Angi mai se matani e mamoli atu ai Oh, alo faina sa o matalasi Lele fa solo alla foia o na paulo le sami ila pe asulumia ele masina pe fa pe fea na ngalo atu oia ita Samoa o le penina o le masa pacifica E matangofi I le afi pe asa vali Lona lale le mafoli ngari whenanua I Pe wha pe whea o na ngalo atu olo ringoa Samoa o le penina oe o le vasa tuloa Aki mai se matani E momoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Aki mai se matani E momoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Se matani e mamoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Aki mai se matani e mamoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Manu ole va vea
vai malu se inu ane ai tama ole nuku
nai whawhiwhianga o le tae au, whawhitai atu leo tunu, ule mafuta mai, ule te minei, ule pokalame le tū la whono. Te minei, ule pokalame le tū la whono, le la e whawhonga mai, usmai le whawhonga. Mano whawhitai, ia, o le swinga for tātou porkalame leo maula vanoa tala noa ma le sunga sua pe e le masania in tātou tala noa i le taimi whape nei a stofi ia o le swinga for tātou porkalame e leo maula vanoa tala noa ma le sunga sua ni taimi ia sua pe telo sangato po le whatarenga wha maulalo pe telo sangato ia o le manu o le mano ia so i fo manuia la sunga sua tala whatu le ngā whiawhia whawhitai telefo i molo wa vanoa le yaso ma le taimi e va malo le soi foi la sunga tu foi fa pe foi le malo le ofisa fa salau le si fonga la mo i Wellington nei la mo o Aotearoa malo le soi foi mo fa talo fa tu foi le malo le fa fonga anga Samoa ni tupu matamali fa laung fa le tua matausi talo fa tu foi i sunga fa fengainga mo la tau fa le tua i so se fata fa taulanga ya mai se foi le fionga i le telo na fionga te mai tsa ya mal tapo inga ta to tina te mama tu alo fa ya mo mai tatu fa salau le nei aso ma lo toi fo mo ma langi mama ta lo fa lava alo so a tai fo nei aso fa ta fe lo i pe usu no te mi le wa ta fe lo i le tai au sing sing ya wa mai le sunga mo sfo ga mo mi la fa tai mi sa lo o fa le tonu fo va aso te nei o te le malulu o le mo se taimi e o mai le tatou po kalame le vaiaso tona ni ia moni la ia fa tai o mo pela no wa le pisinga renga le fa no lo taimi ele tatou tunu ai ani fsili tu langa tau tu la fono la no ne o po kalame ia fa so atu e tala tu le leina mo e ia so ia tu na tu la no tau malulu le ia telefoni swinga veo inga ma yo ia le wa to ya mata ona ba ia le la vai temil nem salo ba le wo le temil le la fo le wo matu le masina ia fai tau dia ta wo masina o le tamalu mo ya akuso ia masina la o le masina ia to le a mata mai ona to e fu mai la au ma o le ba nga le sistema oktopa november mon ba o le samasa o ia po le tau mafana le tau ale palangi le o le Desema, Januari, Februari, sama, ia, o le fall, mati a pelila me. Tu sao di foi le. Tu sao di foi le, Juni, Julai, August. Ia, e pe o teimi nei e te lea ina umatu ia masina o le tau malulu, a ro malulu la. Sao le ia. Ia, mena le langona uma ina le teitai. Pate ia fo le to ulo le isa lava, yes. Io lo kai di tele o wala ia mai se la wala le o kila Desert Road e ma Napier Matapo o loka uma ia o moto i saute ia tele ia wala po loka ona o le mano si o le isa ia wa se lava ia suing o le tau le nei vai tai ia po ia pe le ngata i lolonga vai ia o timunga ia a lo ta o mai fo isi vai ngol le lalang tulanga o le ise vai ia mo ese suing o le tau o ele nei vai tai ia sa lo po tulanga ia lo fa pe ona tau fa malo si mai pe on fa mana tu mai el malo ma malo telefone ia le swing o le tau o lo ia ma le tau fai fo ile fa sao ia le paneta ia sa o le ia
Ya, malo, le ya, tu la no sua. Te lo Ya, tulanga masani lava o tātou pokalame o le tau mwhai lava e toi longolongo puia le ima whamanatu ia tulanga masani o le tulanga lava ia o le saunga le mu o tātou uma. Olo o tele ia vaenga o lo o a fia so i fuanga i tonu atunu nei i tulanga o soli tula fono te tonu fo o le mafu anga le walai ona fai tula fono ina ia tātou no fo uta i ai tātou no fo malama ma ia tātou mo le saunga le mu i tulanga ia o te tonu fo o le to tele o tātou ua malama i tula fono e o le tulanga fo i lai ai a tātou whaatamala i tūla whono ia. Olo no winga ua awhia ia e ono awhia le soifuanga ma le saunga le mu. O le tūlanga le o te whia tala noa pe, le tūlanga le wapea. A whapea ua e sila whia le vaenga te saunga le mu. Tau pea ona e tausi iai. E o i le si vaenga e whaatala le lawa le tūlanga lea. Ona o le mawhau ele o iloa maia ue leo, pe ele o iloa maia o ele a whaina. Ia, ele te tau ona e mawhau wha pena, wha pese ilonga e ele leo na to ai e usitai la i ele tu la whono. Ele ai, o leo o lo usitai, ona o lo pui ilo saunga le mu. A ele o le usitai, ona o lo fefe le sala al tu la whono. E se la alto aina ila ula ia o le tūlanga la na lea lai ona tupu te leo whaalawe. Wa ele o iai ia ni leo te mi uma lava po tuni manu uma o le au wala po vaenga uma o le. E me whai ona pui whapea atu o leo la vai atu po ia sol tu la whono. E pa ula vai a tātou le tātou ngai o ingai whai e mawailu tātou saonga le mu. Ia ole pese whamatalanga le atonu e fisosoani fo inisi whapea. O leo te ilo tu la fono a elese leo e la faiala o pulea mia sol tu la fono yo tel tonua o le na o lo sa o le mu le na e tu o nunga e ono a faina o ma ile ngata fo ya o ainga fa nau ma isi o la tu ai meso lungo la wala o la tu fa ngai sa ole isi vai ngai ta o mele ole o le fa la o le mai ma fa fause i se leo. Ona la pu e me tamiti e tātou tanga, me tātou mātua e nunga la pu whia laka tau te iei. Ia, moni leile saunoanga. O le pu e ata lava i a alom whana witi. Po o le a le lei o ia wa o leisi. Fato a teu lava le a mio pe a wha peilu mo tangata fo le lautele. A o tono le a inga. E le o whai a ele ngai o inga lea. O lea lai po ai tamaiti tono le ainga. Lea la au mai fa foile me le lautele. A fa le tonu tamaiti ia ona o tengia le pe sasa le tama po tina i le ustai le mele ia ele ai o le tamaiti la na te po ia mai me ia tono le fale. Lea la wa mai fa fo. Ele te taula na e tinga ai wa o lau fa ta inga le tono le ainga le e mai tamaiti fa fo. Sa le ia. Ya o me uma la vole le yo la ngau so na uma. Ya o le tu la fono fo lim te ina. Tato me tawina fo ni te mi le te leo la fa ino ni si la ta mita le vole nga o ita vale. O fa le ama fa le o. Ya. Ya. Tama fo nga le tau fo mo le on so ia wa le o tamit. Ya o le tu langa na telefo ia le mamalu le tunu. O faiti o ina ona o tu la fono. Tu la fono ia o fa pe tu la fono nei at nu nei le o la ia fa pe fa na fa pe tamit o le sta ia o te le lo le tu langa na pe moni le fam talanga o le wa o le o i la volta tu tel tonu ta tu i samo sa ta to ma tua fa tom fa sa ia o te le ta to o leo ka tātou toi mawhau atu. Wao ngā le sasa. Wao ngā le tī ngā. I teimi sa tātou ula vale. O leo ka tātou ilo le mea sa. Ese le atu no ule o tātou iai. Ese fo e ona tūla whono. O le tūlanga fo ilana e te tau lava ona tātou nofo i lalo le tūla whono leo. Wa i tonu atu no uia o tātou wau mawai.
Sa o le. O le wha la vela na e si lava lo tātou mawhau i tātou tuputua e lo tātou o tunu i Samoa. Ma le tūlanga sa iai, sa saina o tātou. Ia, e se fo ilea tunu ulea ma tūlanga le o e whanau ia wa soifua e le tunu une. Ia, e moni lava, e le o malama ta mai ki tūlanga wha Samoa, ma le o lang wha Samoa. O lea lava ua muli ta i la tau le tūla fono. Ale tunu ulea ua la tau soifua mola E sa o le ia. Ia, o te lo foi o le tiu te whai ale tono aingo te lo nei mātua sa Momal Pasifika i le tu ual pito lau. E a pisi a tātou whanau i tā anga foi eista mai te le whai ini tala a la tau foi. Ia. Ia o le a fianga na le tau tu fianga i le te mine. Ia. Ia wa o le tūlanga la na e o le o la le malo le wa matana su se fofo le whawhitau i le o tamaiti. Ea mai se la o le to tele o tamaiti la loi fo se futbal tau sanga le whai. E o le mafo anga fo i nisi o whapea o e le mamafa le tūla fono i tamaiti ia e la loi fo se futbal val tau sanga. E le mamafa e le tūla fono. E pei o le tangata matu. Ia masaro le si vangal na le o fai e tamaiti ia le sol tūla fono. Wai loa e le lava le malo si o le sol tūla fono e. E a fo i e a fia i lato. La fono mai malo mai palmene ia o le ngalo e ngale o leo ia na mulita i lama ma tau si tu la fono ia wa uma pasi mai palmene mi le se va malo si leo e fai ona la tau fa pe ata me o tu la fono le sa pc Well, ja, ole leina na tala tu tolu va lima no vatas. Tolu va lima por o fa tolu va lima no vatas. Pe ese vesili e te fia silinga te sunga sua. Ai tasile va nga mana yesu ole wa ma ton fa malanga le tu. Ma dai fu ta fa so ma ta pule fa menino le o malanga ta to ia fa malanga. Ia ola fu so mai tau i tai ma va le tu mo. O le tūlanga lea pe ana o whaalongo mai ana le la, o lo whaasoa mai se tasi fo i o tamali i o lo o ngalue tono na malai waalele. E moni la watsau no anga al tamali, le tūlanga ia. O le tūlanga lea o le o atu i le malai waalele. Ua ova paunga o le atu, ua ova le mamafa o atu. Ua tele la ina ova aia pe ai. I le tele o taimi, toso mai le atu i tua, ta tala. To e fai fusui ai ave ese isi mea ia ai mana tua o le malai waalele o lai tumu tangata o ia o le tau su e lava se pito ma se ava no e fai e ia ngā yoinga le nei ia o te alofa fo i lai le tangata malanga wa le o fa o popo atu le si stress i lungo le fai ane o le sauni atu e malanga ia ai to e watu ato nei ele o wa ova paunga ma tūlanga fa mi botu e fsuia ia o te le lava le si mawhatianga le o le tangata le a mese le tangata malanga o le whautuanga lava tamu whai ato to le le whainga o le te uina o ato ia ele i o le malai valele ia a whapea mai lava wa o si valele e luas fu tolu kilo kalama le mawha e whatangaina o isi va lele todos fu kilo kalama malo le mamafa e fo lava tanga iane po le al mamafa fa tanga ina i le ofiso va lele le te malanga ona fai fo le i o ato a fa pe fo i ta o ato tasi le ato le ma faina ave wa a o le taimi le e fai la booking i lungo le o lo i le fa no ta mo ia o pe fienia o ato faina ave a fa pe la te sila fiaina pe lua petolo me fai lava no totongi ele taimi le ato ia la fa popo ai sili atu fo lon tango fia na lo le o atu le malai valele ai to totongi ni pa na fa popo sa tango fia tu la le totongi mo mai te sila fia ai foi pe tala fia ngai ato ia wa lai fu mai fo le ofiso valele ia le ia la malanga me tauna ia ia vaenga na o le si vaenga o le tele o le tuai atu le malai valele. Tuai atu le malai valele. E sili lava le mao mele, ia lava matutoe le taimi e te taunu ua le malai valele, sa unioni maari e le whai ngā malanga. Tūlanga le te vai ei, tūlta avale tā momo e atu tonu.
a fia ai lava le tangata malon so I fo malolo ina I le tūlanga whapene. Me se lava I tātou I o nai o tātou tina mata mama atutua. I le tau ona tu ina le whanau I le vaenga lea ia whaatua ia tu. Whaatupe atua I leo nai tina mata mama atutua. I le mawhai o lātou na whavele ole e te tau lava ona sila le ainga ma le whanau. Ia lava le taimi ia aua ne I eise whaale tonu. Po lele pe se whaapopole ina o se isi o mātua ia le amalanga. Vaenga whapena. Ia, o le se te fo le taimi o le waalele pe I te I watu ta vale pe a whaina a o lai lava le taimi e whai e nisi fuanga I o le malai waalele ele I o le taimi e tau na whainga malanga. O le tate mai tau ria o le o malanga I whaalo tau I whale tātou e tau ana I tūla I tōru su minuti tau nei malai wale. Tauna e tūla. Wae o le tele lava pe to e fast full minute te puni loa ia le te puni loa lumba io e po te puni fo ile watunga o ako. Ato ia abele malele. Siri lava le mele o le tūla ia ui o le tūla ma le afa a la e te mauti noa lava o lawa e o e wa o le isi taimi e fuatu I lau tūla ai te watu o ka le te leo le laina lea la e whaatali e I le na whao popole si a whai tūla I lunga tōlo taimi masangi o le malanga la na whaalo tui whale al malanga le whaavao malo e tau ana tolu tau antitilo tolu tula. Tula e tole e pole tula. Apa pe o malanga le alu ta le tolu. Tau lava na il malai valele o tats fulua. A tuai lava le afats fulua. Te milua malai fatula. Al tolu o le tulanga le fofua tu ai ona o e tele silafia po o le ale to tele le au malanga le ai te tau nu watu o la te le laina le fatali. Sa. Baenga na. Ya, tala tuere tatou leina le tolu valu lima lu o fatasi. Tolu valu lima lu o fatasi, po le o fa tolu valu lima lu o fatasi. Pa isi visili e tupi fa soma iai. Ia ma le tūlanga lea wa olo i lava nisi to tāma I fo le taimi e siaki atuai ato pe a wha pe isi whale tonu fo I nisi o le au whaingalmanga. A ofisa valele lea te malangai. Ia lava le ono sa. E lava le ona sa o tūlanga fo I le me whai ona e fia maari I whamtalanga I pe a sau se whasiri. Nā o sila fia fo e le me whai ona e fia maari e mata o atu a mea o whana o a po upu whapenai. O la o I le tūla whono e te tau o lo se upu whapenai. I le taimi le ki tutono mea le lele wala au lo le ofisa o leo leo. E le me whai na o la tautu e wala au le ofisa leo leo. Ia o le tele fo I la tau o whai le vaenga lea. Ia la o siaki atu. Ia o le fia maari. Al falavelave. Le wa fia il malanga. Le o famile ofisa vade. Le ai te le malanga la wa umalo taimi il malanga le. A eto e fia malanga. Le lava la pe a pe le tangata e a to e fia malanga. Ia a le tongi le si o pases. Ia to ia. Ia le wel tata bala reina malo so I fo talofa. Talofa tu foi. Ia Rachel tat po kala me no tula. Malo so I fo Malo sei fua. O la ofesili. Fia malama. A faila e a fai. Ka fai e ka ke alu e faile e suele la sengi longa lua. E ma fai onga fai e se ka tila le ko ainga fainga e su e ai la sengi. Onga whaakau leo le ka avar. Na o le paulava I lātou me whai ona lātou whai al suenga lea na o I lātou wa pāsia I lalo le tū la whonu e me whai ona lātou suenga ia le laisene lea. Se I vanga nā la o esi laisene whapitoa le kātila lea e whai mai le lātou ofo lea. Ia ai a whapele ai ele ai ele me whai ona lātou whai. E ma whailanga ngā kālu I le I siko I ngā kātila whaonga le a private po le AA. O
O le so ina o lai sene. E na o vaenga la i la tau lava wa umana pasia mai le tula fono le malo e whaina la tu so ina lai sene. Ma la tau, wele la tau. La le winga o lai. O le mana mai le winga nga o lau whaamakaranga, whaamunu. Ia. A whapea o le su elo lai sene e pita vale. Na o i la tau lava o lo o umia ia le a fo le pepa le a po le certificate le a mawhai no la tau su ina lai sene. Le tangata le a fia maua sona lai sene. Okay. O iei ni whale tā vale o la tau e le la tau wofu whapea mawhai o na la tau whaia le lai sene. A whapea o se ofu whapena o lo na winga e mawhai o le wina o le whaamatalanga le na e mawhai o na la tau tutongia tangata ia wa umana na pasi ale malo e whaia le lai sene. A le mawhai e la tau na la tau whaia. All right. Runga whapea o se ofu whapena o lo na winga o lai whapea mai la tau. Ia e mawhai o na mātou whaia au ia le au wala e mawhai ei o na mātou tuatua o e suelo lai sene e tangata ia e wa pasia le suenga o lai sene. Ia. Salo si tūlanga whapena e le ofo le nā awa e tala noa mai e. No winga o te tūlanga whapena e whai umai la tau whiu ia inga ia mawhai e ona e alu e suelo lai sene. Ia la se si I fonga le make o fonga le ko alua. I suenga o lai sene longa lua. Iei le apa nua me whai e ona e talo sanga I le tangata le ala alua o e suele lai sene pe I me sisi e alwatu sisi e to lua, te lua to lua. Oi. Alo I le apa nua me whai e ona e talo sanga le tūlanga le. Okay. Okay. Ia o le sila pasoa o le sila pasoa o le mele o le ineia o kamai. La fo le simka o pouco foi para mo. Isso oficiali ta por tau tu la fono ni sila pe ise me oficiali ai. Oi Paulanga. Ai o le sila mele ko mankuangi. A faila ka ke alu a waongo sulima kausanga anga ilunga e mafai o nga suela sing. Io e mafai o suela sing se tausanga lava e mafai o suela sing. E mafai? O nelanga nga fasilia kuai. Ia. Ia pa kaya mol pokalame. Ia wale lei fa tai fo ile wala mai. Ia. Pasa fu. Ia so I fola ai la. Pe le fisili len sau nei e isi au nanga e fata watu tava le ola tu fa ia malai sene. E le lan fi mani no istina le alo ngala sa ola so so ngala tongi la tole. Trat fa tole watu e fa ia ngala nga mola to. E le me fai no la to fa ia le fa pe te ba tu no fai mai le la to lo la sene. Ele ai la e muli ta I lava I te la lo tu la fon. O le no winga e fa ia la to ia fiu ia inga ia mawhai e ona e alu elo lai sene e tangata ia o uma whapitoa e so ina o lai sene. Me walo ti vaenga na o whapunga na e mwhainga na mātou whai alo lai sene. Ia, e tanga ia e re whai e la tau lai sene e whai e la tau fiu ia inga e mawhai e ona e alu elo lai sene. Ia, te tala tu tato leina, tolu walu lima no fatasi. So se fisili lava whaina e wili mai ai. Ia pe o tūlanga nā la e tala noa ina o le maenga le e whainga malanga. Ia o le si mana tua fo e olo i eitu la fono e le ma whai ona e whaaswa a waha pe a whape I lungo le. Whainga malanga valele, ia. Ma lo se fuol tatu walau talo wha. Ma lo le se fuoi, lo fionga mal. Ia, no mea, ma lo fisili. Tai mala no. Ai. Fia watu le fisili le sunga le. Ali malo. E te fi mala mai. O isi tu la fono.
o mo fai ona e alu le ta'avale au noa ma se laisi famolmo ele ai ele se tu la fono e whaatanga ina ai le tūlanga lea ai ono o le afuanga o le fesiti sa ye il fala me la de sa tupu ya cha ule de lua vai aso tamai ua mai ale i maluenga le ona amlele ainga ile tano le i Ken Jerry's mai taulia e whaalai o le lua le alu ki tono le tano ia o le si lua le alu i Willie Street wa ula sa o ile tutamutau sa vavena e mola usain ona o te inoa e lo o sa ola ulaina lau te alu vavela na e mola usain o te fia alu ki tono o le ina e lua le alu tono i tanto ona o maua leo o le amanoa i lumoa ia sa o tomo fai o te alu tono o le meua tupu o le tangata le itua tangata le sa ua le atoa le ia ma sona ia ma fau ulo tu atseva no ia tu mai seva no o le mea lamo tupu ia o le lopo fela walo ia e te lo le moli le lata le tano sa ia le malu le atu sa tu tamu fai kolosi le tano ia sa o tamu fai tu mai tonu tu mai tonu ia le taban ona ne te ua faina ia niso le atu nu tamu fai kolosi le va e ngole o le awala ia ma faina le taban le ua saua e tamu fai ia ua ne yo walu tonu poloka oe ia sa yaina le moni mau sto ina palani sa yai au tafo le moli le si moli tua na saula e mailan fe so ani le meu tu e ona saule ole palani e o tala no mai ila na so ani ia matu mailan na umera en pamatala le ole palani ile to ina le si foi palani ana e tu ua le amanoa ile iatea ele se me tupu ono lewa levanga e mo lau sai ia ale tamu faianga ia aua ni tu atu lava noe ona uso mai le fafo una vini le fa tu le ile te malo ole au vidia leo mole meta upu le meu tupu ia ai fai mai le to ina ia fai talia ia mata noe e vidi sau leo e o manena fai mai mana o fisu ya i mati teius ia ile temile ona ofisili le tangata le e mai na laisen mai langa laisen se yo va ai pingale mo ngati teius e fai mai le sau noanga le fai mai le tala tangata le fai mai o ia le se laisen ale tu wele leo ya utafa no fa leo pa fela tangata le alu ngol wala ya no ma se laisi afa mai le tala leo le afuanga leo la ofisili la usunga le limalo mano mai le tala leo le ele ya faina tasen mera le alu le se laisi ai su e lungo le e ile me o to su e lungo le mo e ma wele mo da ka de akava ngai le lo ma fo o ese al mele wo le tupu i ona so lo se le ngona ya cha o le leo e ia sona i tanga ile ngata le ile to ina le ia wa fa wone sama tomu lo ma fo le mele ono le o pesidi ya fa tu leo afa me leo e ne se me pole usape felwa ile se laisi en faya masu elo ingo fa ole pula fo ele ma faya pa felwa i el do masu laisi i lungole i lungole afa i lungole wa o nga ku le la isenge la isenge ti lo le yo o ke ale pas o ke ale pas
Ale mo filo, ale mo faya. Mo faya. O tula fongo, ele mo faya sa wa ia mo mo sa lo ise. Ya ole a fuga ngal pisini ya sunga li malo po ya o suisi tula fongo. Ne ai ole tulang. Ole tulang al nai ai. A fa pe sa tau lo na pisini ngia leo. Le fa pe le se lai sen. O le tulanga a fa pela o la ele o yeso na la sene o yo wina le taimile a la eso e atu ele leo o la yelo na la sene sa ta ona tala no mal leo I la sunga o le ndo o le tangata la le mo na swafa le mo on vaenga o le telefoni vaenga pa pena ia e mala mai fo mo tulanga na fa mai fsu ia lua la sene pe fsu ia los ia ingoa ma telefon sa ese ta ese le fia o le pe sa e tanga I tau au le po I nu me la fo le ta tu tal no kiwadis ya ole si me nga fa ade madino ya ya o fa di si di mai gel ma ko ai randa ko de ka ko I pu se kon de ya se ino ai de fo ringo ga kama ia male malanga pexila fai ya ya o ye so ma fo de kai bi me fa se ku la a orang al me sa u de si ai o mo fa ya ku leo ia me nga wa o ye u ma so salo e se ti ka no leo makale ma ku ai ka mo de dia din se me di leo ole ana pilina na bala awina leo o la sunga po ole da makaria sa la via lang ta sa dia lang ta wa ma fai lava pe asu le taimi ma le aso ma le vaenga o mga ala ia na stupo ele fala bela ona to eso leo tua po o ile leo na luatu e va ai ngal wenga le fa pela ese tanga ia ne le tulanga fo le a ves fa seanga le officio leo no le tulanga le e me fai lava ona maua pe ata ia ilu numela lau ta vale o uma fa matalanga le taimi le aso ma le manga ala le na tupu ai le fala velape e me fai ona su e la tau maua mai ngā luenga su e po ai leo na alu e fa tino ngā luenga le pe atanga il tulanga le ape se fa se anga tu ba ele tala fe anga ile fa upung fa pe pule ele me fa on sona tala no mai fa pena se le I fa talanga fa pena tu la fo fa pe ele tala fe anga I male matiu te manga luenga o fa tu ai na il mata anga luenga ya e vole si me anga sa o mai ka wai leo o ole ia o fa ya ku ka le a ilang lai singa pe mai ia le usoi ele sang lai singa le fat yo le fuanga ole ia nga ofisi le leo fa fe la de ngata de ole se wai de ya mo ma se lai singa tu ra ko in fai nga ya lo ka va le mo ma lo lai singa ya ki o pa mai le sang nga leo yo nga sa pe sa ye se la ngo nga nga de fi ya wale na usul tu la fon la ngo fa piko pe se me fa pena wa ole na ole soli tu la fono la ale ile na ole tau avena lo na la sin ale avena il tabale sa taula ole sala ole paengal na limas fuli matala ya wa nga foi lau bala au mai I lau sunga wa toi fa mana tu tu langa le malu fo le tu tau ave pele la sin nei taimi ave il tabale wa ta fiele le mana miel la sin ava pele so la sin o e tau limaina a ole na ye lo le sene aptava e me fai ona sia ke le I lo swafa ma lo waso soifua na ta mai le masini po e sa ola ye le sene a le fa la lave o le solitu la fon o le tau limaina lo le sene le taimi le o ta fie o le na la ye le sala e limas fu lima tala e vole si vale fa ya foi de leo ai Pembeli leo se ya. Ole tulanga ole tangata le sa yutua. Ele tu apa no atu. Ole na ele se va fe alo il tangata na ile na apta vale. Ole na o tau sisiana ia sa o ia. Ole tilo le tulanga le ole na o to au mai
ole o to inga apta vale na le e o mai tia tangata mai atu no ifafu te le ifafu to inga apta vale na le o mai tali ia tatou ni sila nei fe me tatou te le ilo apta vale wa o tu no ulai ifafu le te le o ta vale e mo lo lau saine ve tu fa talista vale mai o ton fa talista vale mai o ton te le o tu no ulai ifafu fa pena e te le fa fa lo i wai lo tumu i te mi uma e avel fa alo ile si pe vai to le tang fai mai vai o i fo le tai me fa pena i fo ia e mala o mia le so ane lista ngata fa ava no se isa tonu ilan sas Sao fa makala ile leo sao fa ile leo o ngai inga o fa ya ko fa mai se o fa ku ya fa makala leo o ke lo la se la ulai la le la ke ya ai o fa ile leo so ska ngaka ye lo experience lo ngole awan e ka unga ye longa ku wa bango wa bango ai so se ka ban ale ala wo le banga e mo la usai e ka kaula tanga ka le ku ona tu lo le ale na wa tuli atua ya awane i sao ma tu ya wange ya u no walu ko ngole olo no winga sa tau fo ile me ta ole inconsiderate driving po le careless driving fo tu tangata fa pena ai me se ole na wal tele le ava no le na tu mai ai o le la tu sa wa tu ai le se ava sa wale ila le ngumbela askama lo le sa va ai ai me ku sa ku mai ya u sa ko fa makala o ye ka malo le mo vai ala le inga o ko inga le ngala bela ka bani nga mala ve isko inga le o ngole fa makala ko inga pala ni le mele ku inga sa ku yo ka formule anga e ku na ba mo de nga ka le ele se fala me la ve o ngole nga emule le staina ya ele e kom fa ya le nga ka le ko mo ya we alua ya wangi ko ngole ya le lang fa mo me lang me la ya ke we okay e pe mo se so ya sa ku me ya ulang mo me o yo le lang al sidi aku lau sunga ia por me e wa ye skula ko fio ma fu ni pa ku le pa mai ma fa ya nga ma ka ru ni se le se ke lo ngora wa ya e ala na ma fa yo no lo na o sul tu la fono ole ma fo ana ole na fo ma fai e ma fai e mo e ma fai al sul tu la fono la le na sa o ia le la sa no nga i tu langa umala e tele i e se fa le tonu o la nga yo inga le na fai ole na wa sila tu wa sel la ole tele fo le fa no le tu mai ole na wa fai fo ila umoli e mo e to e sa o tonu le la ya al se o tangata le tu le tu dialo sa o le mana o o fala la ve to o le to tele fo yo apta vale o ye nei lungo awala ni sila e fa pena la to o la to ma fo fo ia a o vaenga na ele se va fe lo i lungo le awala a tu langa na le la yo tu fala vela o la to na e to telefo le malo le tu o ai e lungo le awala le tele o fa alo alo le tu langa fa pe ona le tau singa la vol saunga le mu ai malo fa tai o tu langa e po wa fai le insua la ta vale ma ta o e va nga ia le o mo na o fa so ka ia le o la insua ia ma ka o ia fai do ia vai ia mai se la volta vale na sa mai tu o le nai lo mai le la nga yo inga le fai wa o le sila tu langa a fai fa ta inga a fa pe la va tu li lo na sa o si tangata le sa va dia e tu tonu o se sel me o si tangata sa va e tu li la va ta un fai la va e fa sa pe la ta vale wa si na le la tu ia ia e malole on sa fa tai fo mo le bala o mai male tu fa mai fo tai mo la noa te mo la noa mai ia ia de ia fu fu ngol nge yaso ia o le fa tai te le lava ia so fo si vai la istamale ta o te le ta fi ma o le telefone le to ina le fa mo ma ele nga te ngai na ta ngai le sua wai kana vile to na tu anu mela le sua to ina le
Va vena nga yo len sua wala i do sa ola stoin sa mol sta mala. Ma le situlanga fa le mana yele nga yo inga leo le na fai fam talanga ye fai. O lang ala wa watu le o to lua tanga te wa faina. E te tau ona fa ai i le ngana po ile le fa file mu. Ale o le ngana e atile ona oso le ito tangata. O langa leo la le o tau fai se pe o langa yo inga le fai. Ele o tala fea ngai ngā luenga matiu te male tūlanga tau na ye. Malona tūlanga fa leo. O le tūlanga po ila le ye me fai ona maua le tangata lea. Fa talanga ia pe a fa pe e ape se fa se a ye pe se fai se suenga. Wa o to inga fa talanga ia o le tau fai a vese. Estava lá uma noite foi talo fa. Aro se ko se foi. Ya. Su vai di balon paro. Ya, so ifo manuia. E to pe to ala upa si di ba mo le ti vai ga lesu. E sia wona ape na o ke ni o lai fa kandi ala nga ma wa lai le o le. Mo le o nga e fuangele e ba lo sio o pa ho no ti e o mo se la le maila o fa ile o le la que o le oficina ya foi ni e foi le platis e o maler kai ni ya o le fa kan pele le sa kalile o kalile research mo le duar va yaso a mera skama wa ko ngilar masima ele mo material shots for family leo fa pe mo mai lo on ko so kai me lo ngai po laska a fa pe less than 600 lo inga 500 ya 500 lo inga ele kulo mo ta sala ya fa pe kuma pe le on se la lo inga kulo Mela sta morera o vai so poe a makai le po masinga kanu pakat. Yeah. Ola mai kau le marova ya so ya. Ola la ngo po le ro po ya se kala. Ala fa kanga family le fa kanga nga. Yeah. Ole ro fa singa po ya se kulanga so sitia i. Ile ngo ko kali si usore. Ele se me pole foi ona wa umulang na ngalo nga na sta ya leo ole leo la le fa ilang na ngalo nga pole pa pele ma wat se tali ma ele se me pole wa ole numela le ta mai misalo ole numela sa wa ole fase la ya fase la ole no winga ole na su le toto se tu lo fa pe wa ila lo ifo le numela le ya ole no winga na ole sala na sal tupe ai afa peilunga tu lo no winga wo lu mo fam sinonga okay ya lo winga le ele se me pole foi le naim fa ya fa lo ele ta vale ele wa fa ina lo la se le temil ai no fa tel talipe ai le se me pole si lo kuia me va pe ya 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 mo la no ya o le fa ta fa la mai sunga tu foi tai foi la le la tu no na fa la sene no fateliato ya Maria le ya digo ya ma le fsi fa tu mana tu ya yo ai me se foi la le fsi le tamale na bala mai mo le tu langa le tau abel le sene ya va ngala ia ia tatou e ngalo ia tatou fa tamala ia ona i se le ni lava ia e albo ole si le sona tau le mo so se fa la tu puan wa tu se leo i lo matau e te tau na mo mai ngai aso le te mai tau i por kala me tau sa mo vai ia o ta pale no mela o la matau pu ia o visitingia fo i le no mela leo le non tau au pe o no mela le lo tau au so la ia voilà fa i lot wa tu langa le o no mela le ia le numela le tofu lava leo me numela e fa pito lava numela na le leo atu tasi mai fa tanga na fsi ye le tu o le tu la fono le matanga banga so si taimi la mai te ia fa foi le mamalu le tu e te tau ona fa ali numela le e te tau ona ele tau fisiringia po wala lo numela e te tau ona i loa mai taimi lava lo numela ele ase se senga mal numela o ta vale foi le la sene i lungo le wala te tau ona i loa tu taimi
E mawhai whau na awel whaasea ia i lātou e a whaina i lātou e ngā lulue aile o ilo atu e mamalu le tunu unu mela tele ale o i tau au o luma i le pito le o le ofu i e ilo atu le numela o le tulafono le nā al matanga luenga. O oi o leo leo i a ilo mai lau numela te miu. Ja, maar dan zou je voor de stad van nou. Maar zo voor. Ja, zou nog maar ja. Ja. Zo voor me no sunga. Ja, zou nog. Nee wo. Ma lenga maua kur fa longo sima. So songa ku sima fingi lenga mo mo kwa wala au ku mole. Laisene ja, falfa tata. O de ile Samo. Ja. Ai o pe o nga ma sa wanga ri sunga su afa pe se ilongor kanga kai ye inde pe favo inga de wa pa mau e makanga venga ma lo nga fa inga le su el lai singe Ja. Ja. Ai pe ala ka kuyo me a kongo ke wo fa se makni se pokala me wo kuanga ya de pa ka maua. Ja. O tika o ka sa wa mo nge me sa mo a kong le do se fulai senyo si ma nga mai sa mo pea ya ole mtafa pe ole tu la fono ai e tatu la sene a to ale mo mai sa mo e tasile tau sanga talo na e tau nu mai e a nga ai le la sene le fai ona e fe lo ia la la sene sa mo dei pero de me anga so ma nga le wo ma suel en ka ko no in the fury walu ila wa point ahora era que kusesi no vivile sit in suema ma issue mai do va nga ya o mariela se o fa makala pera men kupuya o suere ja pero e fast fury e ka no fit au ma issue mai ya ule le lena license o wala ya nga wala ele mare malo wa manga ole lena nga ole license nga le e ka wa maka ikale sa mat full license mai sa mo ai umar ka usanga kas o papea ele o família lo ko ele nga fere lo ile lena ka wa le su ele si le license ia o leo ke ia ilo mau fo ina kan fa so mai fa mai e uma longa aka ko ia ko ko su e ne su e sera i o malu ka aru lo su e la ka le chene ato le full license ia o lo BTNC de fa ina u practice vo ngale ia ake e bakula ulen na inga ile BTNC wifi ya si uminga fa lo la maka ngo fa ile ngo la ofisidi nga fa ile kenye dame ese retui tinga wa o ke sa mai sa mo maka sika ka tia ko ui mai mana isengi overseas e sit in nanga nga pasi fu o ko mekile le full license anta stop fa mai lo mare kenya ya o fenga su e la ule fa ku e la full license sa mo le o ko lo ku ya a nga pasi la fu le o kango lola ai kango fi e mai ya ule le le nga wo fa ku ya Kenya vile le makanga wenga leo le transport ai fa mai ai alu fa songa ko ya mai le ke fong ya o kala o ka lenga kana ngoi ki fa mai ore Kenya le VTNC le lo ha le o fa mai makanga wenga o ke no e ko au mai ila ku pe nga usiti in le nga usiti in le fury ai o ko meki mai ya o le full license anta supervisor o ke alu ma o le si causa no ela foi la kala ele ya cosa o ngoma singa o ko ya lu ko avela o la o license nga full license anta supervisor nga e suela o practice nga pas o la full license ku sa pele au nga usawa e po sa fa manga pa tenga mo mamalu ka ko nga leo mai full license mai sabo Ongol menga nga kupuya nga pasila o firia ka o firia e mai le lena ya ai ke wo ko la ko su ela practice ko ai ke wo ko ole ko fe ko nga lale ba tau sanga lena failo ole lu afe se fulu wo lu afe su fit ole
o le tula fono lava ia lo malama le ia mal tatou pokalame sa ia ai malanga mai sa moa malo laisene sa moa laisene atoa e mawhai ona e whai alua i tutonu ni usila mo le tausanga atoa whaonga ele laisene sa moa ai le i umale le tausanga lea o te tau ana e tanga i le whainga o sou laisene ni usila o le whainga lao le laisene ni usila mo tangata sa moa e te tau ana e toe alu e su e le su enga o tula fono le theory umala le theory ona e aru sa o le su enga o le laisene atoa e te le to yui atu le laisene le fa pe o le laisene o le restricted ele ai fo se umi te fa tadi ai i le vale ia ona mau lo laisene o le fala lave o isi atu nu o lo ele la to malienga mani sila e mawhai ai atu nu ia no mai nei atu nu te tele e malato laisene apta vale atua e na le diu lava la ele ai ninga i na fai a tātou ma te tele o isi atu nu la iti e o mai atu nu nei o le nae e wha mamalu ale whai o le so e ngotu la wha maruru uro isunga ni marmalo ngai sa o le lau sa nguang au le wingo lau pala winga le pewo e se wha mo o mai hau le asunga o lau pala nga kingi o le se le tui kinga o au o inga le o pewo o longo leu ke wha longo iska ngaka o mai mafuru lai senge su e theory pasi o komeki le mau ar fulu isenge ta su pavaisa ale o pasi da firu mai ya le na peo le nga o kau liu wa na ko so out da skinga nga BTN se ilo arma vili ya malo ala ko so out ya fai ro mala u ya malo fa tai fo ila sungal fa so mai ba ngale ba fa fo le malu le tu telefo le so na ma wa tu langa le ya ai malo fa tai le fa mai ya fa tai na ma le manu tele ya so fo ya ma ya dai tau pu ya no mai ya te longa wa ta tim ya ya le ma wa le te ya mai mo to fa mani no le ti tela le se sa mo le fa mo so o le aso e tau nuu mai ni sila la ilo laisene atoa, laisene Samoa. A mata mai le aso le na tau nuu mai. Tau le tau sanga atoa. E ao ngā ilo laisene Samoa e tutonu ni sila. Umala le tau sanga lea. Wata tau ana e tanga i le sui o lo laisene ni Samoa i le laisene ni sila. O le suinga la o le laisene Samoa. E te tau ana e alu e whai le suenga o tula fono, le theory. Uma loa na ona e alu lusa o lola i e whairi suenga o le aveino le tāwale, le practical. E te le tau ui atu le tūlanga le wha pe tui atu le laisene whaatapula. E le ei fo ise te le whaatali fo i pole ale umi o le taimi le vao laisene ia. E wawe lava ona whai. Mola la su e le suenga po le theory o lawa pasi. Pukulo male. E au mai la se laisene ta itapele ai. E mai? Lena. E mai le lena ia o ba lo le sine la le la tapa ia. Ia ona ia lo le lo le sine ato. E so sa lo le sine ato. E le ina se piliota fa pitoa e te wele le na fanga puk tai mina mola no tai ao. Mas em fai ona e fo ila vala tai lo ise la fam talanga wa te le fa pe ono masina. Le ono masina. Ia ai lo ia inisi u fa pe mai le sam fai la ona va mola ko lato booking e su elle sene ato. O le si vanga fia manino foi le atu. O sa moe le o iai le lisi o atu ui o kometi na o maia ma le laisene. Alu sa o lo le laisene ato a niusina. E le iai sa moe le category le po vaenga ia. E le iai sa moe le ei tonga le ei fiti. Le ini atu nu la iti o iai. O le tele lava o atu nu mai Europa atu nu ia. Australia o i Amerika, o Engilani, Skotilani, o tunu te tele umai. Lai, masalo fo le vai le tunu a tu la fono ni sila i. O tunu ia o matani o la tau tangata i le tumu ta vale, o moli, o feu ia inga umai ai. Ia, masalo e tanga i tatou o tunu e la iti tau le maua i le vaenga le. Ia, ai o nā le wha pia wha popole ina i. Wha pia i le ato. O iei fo inisi o tatou ua
o suia le wala le ole o sa mo fai mai le sin sa mo o mai lo le mo lo tu langa le ole le tau fa tali o le taimi ma sa o le theory o le va be ia ole o nga yo inga umai a tonu e nga ia sila fo ole tu la folo na ala na fu ma fa le tu la fono ia malu pui o a fa pe fo me fa yo na fa le wala le na te sila fia ele o lava lo sila fia le avenol ta wala ia alo no winga ele ese me le a tonu tupu mai ni fa le tonu ma fa la vela that's why taia taita le tato matua ma to tele pe o l'ingilisi lo ngana lo na lua ale fasa on ngana sa mo ngana mo le tato ale tele la matua le o mal na faile ise e lu tau pe le fa na tala vo le o ngana mo la to l'ingilisi ale le ni la ise ne pe fio learners tona va ila to faile ise lo na lua me ia to to ta stula fon ole tu langa la va ta te man ye ono ta vale ye fa nga ta vale ole fa inchu ya sa ya a mawa tu po ne se fa la pe se o pe se le stanga ta a mawa o la ta vale le na aveina ele se lo se ne pe sa e sol tu la fon e mai mau le tai le na mai mau tu pe na tong ele inchu ele helo fa mai inchu ya o ona ole sol tu la fon ya sa o le ya tu langa na ta una tanga ya foi le ave ma wala tão foi le sene malo ya va tai su amor por calame after telefone modo tai fa menu ya tu ya ngalwe ko fera ye monsieur fa mo va yes ya fa tai foi la sunga tu foi so san ma foi tato por calame ya me se foi vai la tu sa val au mai ma tu fa mai yo malo mana i tele tel no anga ono o la auto fa so fo ya fa tai foi le taimi fa no le ofisa fa sala o si fongo lo mo le nei va aso mo tato po kalam masan ia fa mo ia o fo le va aso mo se ava no tato to felo ia fa manu ia tele tu le malu le tunu o mala sunga fo ia o alo atu fo fa ngole nei va aso ma sa unia tu sapati ia fa to fa so ia fa tai lava Ine Manuia
Tamalima fale uporu, la ole fisa, la ole talo, wala entasi, le manga yolo. Lau alo alo, ele mafaina ngala ine rosu, watsofu iliu, ai uatanei. I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent. For return, our money's always there. I guess that's all we don't have blood. At least I'm trouble.
all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. Yeah, yeah. We have the former Ian Alberta. Originally Papuajana. Working the West to the Florida. Okay. You don't stop now. I've got you, babe. Woman. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. Tangile loto. Oh. Sola manatu. Sao ole musu. Singa ole ulu. Polonga ole mo fau fau. Lau mai le valea e la ufanau. Sesu na ea ia toa long no toe Sema ma ea ia ilo tafa moe moe Paula volta mighty Lele usitai Hayona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausise ia oilauti
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
O te whatalo whatu mo lo o whaaloalo whawhonganga le tino o le tai au. O le tato pokala me whatulanga ina nei. Ne mo whatasi ma le sunga ia Mari Whaivalu. Ia, ma te tata noa tu fo i le tūlanga o iei neila na campaign a tonu le o sila fia o Mari o lesi le ua tonu lona ia fo ingoa e tau wā i le senofoa a le porulenga no nei porua. I le vaenga nei tonu le tato le tio o ne poto. E pe fōringa mai amana o mia se sui o le tupulanga talawo ia. An mena le ua fide e Mari alu mani fo fatatano ni tai au. Se vai pe a fa pe i mai le final campaign o i nei Mari talo fa lava ni tai au. Ia, talo fa tilo fionga masanga ni tai au malo le so i fo manuia. Talo fa fo le tapo inga le tatu tunu. Yo lo fa fa fonga mai le vaenga o le tai au sunga i fa fianga inga mo la tu for tua. Talo fa fo te mam tina ma tu so tatu tunu. Ia o i la vol fa ma futa mai. Ia fa talo fa tu le vaenga o le tai au. Alo. O le meni o pokiki e se me whai ngofi a. O e wa le tilo tala tanga te so na whai lungo le social media me. Le mafuanga wa e leina e whiwhiri te alu tau wali. E te pule ngā nu i whai ngā parota ni. Ia e moni lava lau fionga masanga. O se whai unga i whai ngofi li whai unga o te te moe. E wai o te iloa. E alu o tanga te tono pokiki e tauna talia e tā pena e talia o mame o whai tionga. O talafu e talafu e tangata i ni whai unga e ono whai. Ia o nono te inga lava ia i lo usui tau wā. Ia o te mawhaile ia i se sao tupulanga talavou. O lo alampapa au i tono porirua nei. I tono o le pulenga anu i porirua. O fionga masanga e lalo i whalfasi fulu pasene o le population po le awha ingo tangata e alalampa no fo i porirua nei. E lalo i for luasu lima tau sanga le mātutua. So just under 40% o le population porua o Talavou. Lo winga e tā ua telele iai o se sao o tupulanga Talavou i tono o le pulenga anu. Na o aula la o le Talavou le tono o le campaign teimi nei. E lo e sisi Talavou na o aula vale lalo i for luasu lua tau sanga le matua. Mana ia le whai loa i le au whaafonga o ne poto. Wai ia nuu ia te tonu o le aile, o le vaenga lea le tumalo lea? Ia, whaftai mo whafasidi. A whai o le whaafonga mai le vaenga o tai au. Ia, a o e lala i tonu Aotea, o Ascot Park, o Waitangirua, o Cannons Creek, o Ranui, ia o Kene Peru. A whai o le lala i tonu o le Pura City Centre, o no wingo tatu taulanga le centre, o lo i fu inisio fale, o no fui tangata, ia o Alston, Takapuahia, ia ka pena fo tita i pei. Ia marata mai motu leo mai na island legi nei porua. Ia o te roe le se tanga te no foi. Ia e la vea i tono le ward lea le on poto. A whapo e se o whaisona whali i e tono mai na island mantua mai tato interview le whani tai au. Ne mana ia, me siri nau whailo atu o vaenga o mala matauria foi le vaenga nei sa Eastern Ward. Mua sa whaia ward si nei porua. A lea ua sui le suinga talua i lea ua ile no fō maoli. Ia lo ma oni poto. Ia malesi vaenga le ia. Ia pao tānui. Ia na, ia o na ua wale to ia ile na le wha. A lea ua tu tōne tōru te mini. Ia lea lau tu whaatai se vaenga o maa lea lena tō lau ina tu e Mari. Ia o ia ina ia wha fungfonga mai o lea whaatai tanu o tu lesi sui tau whalea o le nei oni poto. O le me o le tūlanga le i lau whainga lau campaign. I te tono o ne poto. Lea se vaenga te loe i eisau sau i te tono le pulenga anu. Whaftai, peo le vaenga tā ua mua le tūlanga le i tupulanga Talavou. Peo nau tā ua ste mosola e luas fulua o tausanga i au fwoi o Talavou. Mai tā ua tele le se sau tupulanga Talavou i tono le pulenga anu. O le vaenga la le tā ua i sau fuile. Wa siasi nisi o korisi i tono poriro nei. Ina vea so mavaina o wasiasi lea o ngale Bishop Viat College. Ia mai tāua i o le tanoa mai Talavou ina. Ia i whawhitau le laifia ngai manātou. Ia o le whawhitau i le isi sui tono le pulenga anu e mwhai ona whaaleo ina. Ni o lātou manatu. I whawhitau le lofia ngai mo le tātou pulenga anu. So tāua i o le iei o se leo Talavou tono le pulenga anu.
i le teimi nei. O le si vaenga tā ua af masanga ia o le ngaluenga fu i leo le fiso tai mo tātu tangata Pasifika. O te iloa ia o le Samoa te le fu i teimi o te tatanoi mai isi o tangata Pasifika i tono le tātu pulenganu ni porurua. Mai tatanoi mai e tauana i eisi sao talavou e me se fu i nisi i loa tau tutale ngana. Mai le loa le fiso tai mo tangata i whawhitau lefia ngai mai lato. Alo, ele watu nei na e uma mai mal kolisi nei poru, na e unga fo i nei kolisi poru, Na utai tai tam mai kolisi porirua. Oh, head boy. Head boy tono porurua. Lo winga e i fo i ni anga va i tulanga o le tai vea matakata tai tai fo i le tono le aonga. Ia le ngata le tono isi por kalami tono lavo porurua e mo tulanga o talavou. Ia. O a whiwhiri tanga te vea ma tai tai o tama po teine iau. I rei tau whaia campaign o tangata. E wawa ai mamau mai a le pule a onga ma whaia onga fo ia tukutuku ai tono le onga. Ia wape oi e onu tai tai al tangata le lida. Ia na whaia lo le lato whai onga ma tofia o e vea ma. Ia lo ni ngai lo mai e o nai e ia nga waa nama to mai fo i talwhia ngai tono ma le mlasanga le wa tau a ngai e. O le i te tono a porua i lau wa ai te tono ai wa umana e wawa ai le lato fo i long-term plan ma me fa pena. Bon. O ani fa fita o le te loa tau ona e wawa ai e whaiso sao. E wha lava vaenga i o te mwhai ai af masanga i le campaign te mini. E ui lava e tele is fa fita o le olo whianga i ma le pulenganu. A pe o le vaenga mo mua leo tulango fale. Ta ua i o lea ma ta upu ai. Na o whai tau talo ai nei se reporti. E silia ma le whaase lau mo tupu o tangata le wha atari o ainga. Lai whaatari tali muni fale e whianga i fu ili tono porurua. So there's a big waiting list. O le vanga ta ua lele i le temini. E ile polo ke tile o lo whai i Porua East i le temini. Te mo whai e whawaini fale i se tele. Ia o le whawhi tauli e le o lava le material mea fu i e whawai fale ngau si e fale. O le si vanga ta ua le lava o le ele po whanua e whawaini fale. Ma o le tasina o whawhi tauli o lo whengai mle pule nganu. To tele tangata ia mai porurua ai le lava ni avanoni whanua e whau ni fale. O le temi nei la, o lo i le proposal po se a wha moenga. E ile whasi whanua le i tua to Pukeroa Bay. E ono mawhai ona tourist zone. Ia e mawhai ona e silia ma le awhi fale mawhai na whau ai temi na. I lunga o whanua na. A whai o te sao tono le o le pule ngana u lo whionga masanga. O te i o e ina ma u lango le tūlanga lea. E i tangata lai te ai i le mata upu leo le whaafanoa ino le nāwhanu. A o le reality e tā ua te tau se me tauna whai o le whau o whali. O wā o poro rua le teimi nei o lo anga i luma le population e tau ana i tūlango ni whale whau. O le si mea leo o muna pāsi e le mālo o mwhaina whai whale e tau whunga whale. Moni. A tono le si wāhinga nei tau whaina wawa e o tau pā e sao tono. Ia wai o tātou. Atu lolo whale te le mana o e sau sisi maulunga se whale o tua oi ai tau le tātou wawai lau te le maulu mana i awalanga e whatupula i a pele numero tangata o le o 5 miliona le awa tangata New Zealand. Ia e si siri ai lunga le whatupula i a pele numero. Tātou wawai tūlanga whapena. Atu no si wainga nei wawai fo e pa e sao e tonu pule nganu. E tā ua le wainga lea af masanga o le tūlanga i whale i e whonga whale tolu, whonga whale whale tūlanga o whale ni. E le mana o tātou tangata Pasifik, o tātou Pasifika e mana o e whaletasi. Ia te lese, e wano i tue, ta alo i tamaiti. Ai o le whawhi tauli, e le lava le space. E ia suinga ia wanga i mai tūlanga tūla whono leo le Resource Management Act. Reform lea o tomu whai e whausia i whale whapena. Ia mau te loa o le anga ia le lumo o lumana i o le whaungo whale whapena. Lo vinga tasi se whanua e 5 whale e whauai. Mai o le alunga leo le soifuanga mai tauan tātou anga i a whauni whale o tele tangata o mo'umia ni whale le temi nei. O ana isi vaenga i ene ta ue wha vaenga o le housing mo isi vaenga. O le vaenga lono lua fiso swani mo tupuranga talavou. E mo'umia i o nanga o meo youth services. Ai me se ale tūlanga leo le mental health ma le well-being la o fionga masanga. E le o tele ni au nanga pe nei mo tupuranga talavou fiso swani le suingol o ma fau ma fiangolo iei. Ai mai se tūlanga o ngaluenga. Ia mai to tere tala voi tono porua e le no foi ainga tu lo fa ma tātou tinu. Tala no sa ala no foi fali.
ia ele o suini ngā luenga ma isi a wala im whaiona ma wele le poto ma tūlanga pēna. Ma leia. O le si vaenga. Vai non tolo infrastructure, ono wingo te mo whaile ia whale lea tūlanga a wala. Te minei porurua tele yo a wala vo i eime o pū tūlau potholes. Yo vaenga tūlanga o whale o mō li runga la tele o mewa pēna i tonu o porurua. Ia male mea muli muli o le vaenga leo le fisota inga o le vāle pule ngā nuuma ma tātou tangata. O te whātāua i nere tūlanga le tāua le leo le fisota inga o le vāle pule ngā nuuma. Mo tātou tangata lau tele. O le whaavitau le iei e consultation po vaenga i o mai a pule ngā nuuma i whaafoe whaatanoa ni mta o por pule ngā nuuma. Ia ele o iei tātou tangata o ne mua ele o malamlama le ngana wha Britania. Lua ele o malamlama tangata po aia swingo o tong whaipule ngā nuuma e whai. O i nāla e tāua ia tong whaile le pule ngā nuuma i eini por kalame wha o ngai tātou ngana Samoa, ngana wha Pasifika. Ia mau mai o tātou tangata e tele manatu. Ia e le uiloa le awala e wha iloa mai latu whina ngana. I fufuanga i e whaile pule ngā nuuma. Malo, nala umumata mane tele vaenga i lewa e vava i e fo i boleanga ilum. In the malo, terminei, o lo whaile si vaenga na tau le workforce development. E mo meo councils po vaenga i o umuna wha vaenga malo. O le lato ngā luene ne o tamu whai ina ia mauawa no alum whanau o New Zealand. Ia o leo te vai atu o le si vaenga le te i anga i le well-being, ma le mo le tupulanga telefon. Ia mane fo i AFPP i lo vaenga ia pa mau lewa no te aru e te fisosoni le pule ngā nu. E ngā lue whaatasi. Sa o le, e te tauna tau la mua pule ngā nu, e ngā lue whaatasi ma o unanga ni. Whaftai fo i la le ua, whanongo atu i por kalamene i le Workforce Development Council. Ta ua i ole ngā lue so atasi o pule ngā nu ma o unanga ni. Ia maua ia whanau mo whanau e anga i tono ngā luenga. A le ngā ole education, training, wa umatulanga e ta ua mo whanau. E te tauna tau la mua. E ele whawhitau le fo e leo se ngā luenga le alpule ngā nu o le whai o tūlanga whapea. Ai ia te au ia advocacy vaanga lea. E ta ua tele. O te langolongo ina vaanga le. Mane, o le skills. Wa skills o i to mai manga wa e te lua mi whai o na so so ni alpule ngā nu. O te lua e ia me le ato ai. Au te whamoe no iei tono o initial boards i tono porua nei, no iei le board of trustees al matua onga kolisi porua mo lua tau sanga. No sau whai eila i tūlanga o boards na, no iei fo il board le al partners porua. Mo le si lua tau sanga fiso swani tūlanga o meo tau talavu. I me leo leo ngal wenga ma training. O te no whala i tono whanotanga na ma tau whai maana malama initial vaianga. Misa tūlanga tau tupe e le te le isi maana malama. Ia la tau mwhai ia. O le si vaianga tau whai tau unga leo meo reporti ma meo polisi o te loe a o sao tono o le pule ngānu. O le a te le si te me alu me leo whai tau unga o reporti ma vaianga whapea. O le si vaianga na o iei tono o le City Council, Youth Council. Te mina pule ngānu porua, te mina i Nick Liggett. Ia o le whai unga lao le term a Nick. Ia Nick Liggett na whata apele le council na mo talavu. O le lava tupi. Ia au i tonu nana ma wela vanau te whata noi meo tūlanga consultation ni long term plan, annual plan, matu te anga i whafo matu te tano ma talavu. Ini mea lai tupu e mo mi elfa le toe fisu ia ioni whai ungal pule ngānu. So, o le experience o pēnā, e meisi whatatu le tio of masanga. Ngā luenga fo i tūlanga pokala me talavu, whai mo interview, pio vai ngana e o te loe tāu e ngā luenga ni. Aro, ia mesida tuna, mesida mo whanolo tuna funa i tonu o pule ngānu inisio la tu komiti po mo li tupulanga talavu. O nā lai e fo ilo sila fia i whangai ungi o fono ma me whapena. Mane il whanonga, mo le tupulanga talavu wala tau ia initiatives i mea lela e taula i nela wa i pia whapete o tunu. O lale me mo mua e te loa tauna e whai mo le tupulanga talavu. O le vanga mua e tauna whai o le tamu whai le ia o mai, ia tue whaatula i mai se platform po se po kalame e o mai talavu e whaasoa mai manatu. O le teimi o Nick tana i council lea, ia o le lava si tupi. O le teimi ni o le tasi leo ana vatau o le pule ngānu. Children and young people at the center
of city decisions. A whaila e moni le tu o talavou le vaanga le. Tawala na ye se whaputuputonga o po se platform me o mai talavou whaaso mai o lato manatu. O le nau no isi tamai talavou tono poroni. O lato mana o mana ye pe a ngā lui whaatasi me o kolusi. Primary schools, ye ni lato representatives poni sui. E o mai tono kanto e whaai loa lato manatu i whaafitau. O le meono na lua o le youth services. Me tāua nā le tamu whai i tamu whai una i maini si o nanga i tai Wellington ni Malahat. E o mai nei me se atu langa le o mental health. Le o sa tāua le teimi nei le workforce development. O le si vaanga nai o te wawai e tūle i tātu walong whanau e anga i meo employment. Yo o le workforce development le tatano e moti la fia maro le atunu. E fo le stanga tō tātou le tio le ngā lue whaatasi ma le tio lo ia i o. Le fionga le mamea a fili se wala. Yo ia lefta a fili talu nei lava o ia le specific liaison manager. Ia le fo e si le fia le mamea whaingo fia la ne elu of so ta inga pa a te o ia lutonu ia taltano lo le mamea. Ia ma le uli nei. E felo e ta tō mo le si o whala tonga le o le asi ma le tato ofisa ia ma taltano fo ia wana tūlanga whapea. Ia mana ia leo of tau i fo amata interview le te ia failo ia ma tau o me ia mana ia fo pa ngai mo le ngai luma o le tupulanga tala vo le baba ia e tanu mele covid mo to tele tangata o le to fo ia o isi po sui fo ia mo tele ia fa so songa mo me o lo fai ona side track pe e te tai se pe tai se te mai ti lo me tau fai a tono isi na lu tau e tau mo fai fo la o e vai po la le tomo fiti e fai i beva pia o te lo le va ngale a masanga tau o tele o nei ai po lo tele tangata ia me fa na we le wa onga ia o isi fa na wo e finga lu nga e fiso so ni il tama tinai tu lango ai ia tala vo e wo fai ni fa tino ni sala fo ia le mele tau na fai tono e tāua tele la tamu whai e whiso tai ma talavona. Tata no po ani meo lai fia. O te loa ma fua mai tono ainga. E meo lai tupu tono ainga. E tāua ia e leo oi se ma whai le pule ngānu. A le whai ani po kalame fo i e engage ma talavo. Whai ni po kalame tālonga i niso paka i wha ngai paka i tono puru. Engage ma talavo i tele te mea alo talavo i po kalame na. Ia wana i tele te meo e whainga whapena i tono o le aini. Le afo, o le si vaenga le vai atu e nei i le pule nganu. Ma le teimi le sau so i le pule no i tatu no ma ni te peika. I e tele ana wa mai mane pa e se sui Pasifika. Ia atono tu fo lo lima ilunga. Ia o le si na wa watu ia wa o le si Pasifika le o te fifth so so le pule nganu. Ia me se o naite ia i le tūlanga o le tausanga le matua lo so fuole ia. Ia fitau ia la malvaenga le tupulanga talvo. Ia me se o na we mai fast food pasene ia tangata tono polone ia lalo lusu lima tausanga. Lo na winga. E to hotel ia tupulanga talvo le nei tau ona nga lu fa tasi fa singa lu. E sa li e wai a faila e o la fai e si tangata fai unga mo le population le po la fai mo tangata ni. E tāua tele le ia se sui o talavou a me se tātou Pasifika i te tono o le pule ngānu. Ona ofesiling ia le si tangata i le teimo le o se whanotanga masang. O i whaasao tutala i le vāanga i tono le whanotanga na whai. Na ofesiling ia i le tangata na taita i le whanotanga. Peo latu po ilo e tangata, peo silfia tangata, latu sui e whai masui o latu i lunga le pule ngānu. Ia whaano noa i le wawai atu to telo tangata i lo la to suie i tono pule nganu po il tangata i no funu ngo lau le pule nganu o lo fai unga mo la to no vinga ia e ta wale le ye si va fu le to foi mai atu ni mo fe so tai matangata ma sta sina nga luenga pe a fai te Southton o to foi mai ai community matatano a wani ne yo tonu ia no funu fola ia o mai tatano matangata fa fitau lo fianga mai tatu pulanga nu male o le sia me tau fu na fai lo pule nu e pulanga nu e te tau ona ise la to le stala tu si mai a mi sa ten fa pene vai palota pe fia ni fono tau sanga
ele awai se Awai le sui. ina ilo le fai wa le si lai sa wa e o le taimi fai le fato sina ia pe o le tel tat ai le lo e misi telefonu tau sanga ia ba le se na ala fu ia e foi le accountable i tanga tai ta mo to ia o tangata ni o le fai masui o tatu tangata ia mai le fai foi ona ia ni si se sao po se leo o tatu tangati fa fita o le mo le tan no to pulangan ia pe ale lo pe ale awai i fontanga ma me umai e fai Three Waters o tala no so i mena fetu ai o le vainga le tolu vai le tele no ni New Zealand lai te ai si pulangan e lo vio ma sanga ma nei fa fisi te le tangata fisi di mai te me sa palangi po e la to te ele tu langa le Free Waters ai o te langa ina le pule nu me Anita Baker i lana fo i tu la i me le vainga le o le tau e tongi e pororua le tūlanga o te whaalia leo paipa ma tūlanga ala vai e te lere tupe aluai. E walu se lau miliona leo whaanganga il pule ngānu mo le si tau se fuku tausanga. That's 30 years. E le o le isi lima tausanga o le isi fuku tausanga. E le lava na walu se lau miliona le ngā whatia nā tupe ona whaatino ina ngā luenga e fia whai e tūlanga o tātu ala vai. E tangata o whai tio mai whapea wa toe fo mai e lunga te wane fo i whaamamara tātu sinu. Wa te foi mai longo paipa ia tu langa foi o sua vai leanga le wanga i tatu. Ia o isi so pena e fenga town na fai se ngaru ona ele lava tupi. E pe o le tamo fai pulenga no e tu el tupi ia e mo ia ele o lava ele ngafatia. O te lango ina tauna ye se ngaru ngaru le fata si mal malu. Fa tupi ile tu langa mai o le sua vai fai tele e fa nga tele le tu ato ele nga por fa nga ina sua vai e tau foi la nga lu fa tasi ia centralize le vai nga le fi se soani mele malo fa tu pe fa le vai nga ni ia lo tele tu pe nei mo isi o nga tau na fa nga tu pe mo pula nga le fluoridation o vai vole mo ni fo tangata e isi pule nga no to mu so fa nga al so fo malo lo ina le tau ele malo ato ia so fo malo lo o le vanga lea masanga o tātou wa Māori Pasifika lea a fia i tūlanga lea o le whale tūlanga o loa e le fia la isi tangata o tangata na lai le leo la tūloa tūlo a tātou Māori Pasifika e mo mia tele le vanga le mai e te tau il pulenga no una wa aisi a wale langolang o lo pe lo talia il pulenga no o rua a te loe e mo mia le toa to nisi sui fo pe a il palo tale e toi to me foi fa tanu le si vai nga no fasilia ni te mata nanga foi le ale vai nga te le ia nga wenga a sui tonu le e fa mai te le yo be foi tau pe po foi tau a ia wa ngai ya o mo le miste ya o mo na te masani ya su e ma tu foi tau fiu foi tau po a e te lo te le no na ili si ta la vo mo lo ili si pule nga no kapiti e se fulu mal valor tau sanga ana tamo ele spalota o ilo se fulu iva temi ni ana tamo ele spalota fai mai o tele o temi ora na alu o fai tau ia tamo fai ala e fai o na ifa foi e fai so tanga tama ia ai sa le ia o te loe ta o fai tau ia mala mai mela tu wele fai na fai lo so manatu pe ai le fai tau li potia mai no mata isi pontanga al pulenga u msanga wildlife mai lunga Facebook yo isi sui tu lo wa te va pe faleanga ya e tele isi fono ele ni manatu fa ali tangata e si vanga na tangata lai fai tau te lo le tangata la na fai tau li pot e tele la tu fa so ma manatu fa lo ni tau ya so ala i Samuel nganga na isi fai pule o tamana yoi e no yo ele foi tão ele vai tão então no mena tão no sui mai ola wa vai mo tu finga ni ese tawa ona ela va tapena e dia nga ru i ese me ai te le alu e mal malama e tau foi na mamla me tau governance e fai mo mo sa ili dinga te le alu tonu me ni e wa fai confia na mo ava pe ona fai lungo le social media i fon ia e loa tua le to inga tangata na ia o e pa fai fasidi ai le so sao i ta upule malo e ala le campaign temi le o le nga sulung ia le nga sulung e lo isi me isi launch fo ile na tau fai
ia ai o campaign ia o asia sin market ia sto nai ia le anga tau ia ana ia ana tanga tana no ai ia o lo fe alwa foi ma tu fai to oni so ai ngama tana no ia tu nga campaign na lo fe temi ni ia ma tana no tanga ia o lo i Facebook page o lo o ia ma website ia fai tau tanga tu lango o me o lo tu ai ini so mata ku pela le tonu vai malo mari manuia lo tai lava eu tau sino le manei tele me le foi fai ai a tonu te mo le tio o ese se su le tio le o dunga lima e lo te mo ele foi na a te o es pale ton sautu ina sa le tala no ala mo sa o mai fam tala ngai tonu me tau on fai lo foi mo tatu tangat ai manuia tele lava le fo fanga e va tu lava no sa no fai aftai atu le fionga masanga o mo lava no le tai au fatan tanoi foi lo sui tau vai mo le fa mo pe o sia tali ia tu ngaluenga ya o tulanga foi o il tamo fainga mo le pulengan ya sa mo ya o to wa tali nei o tamo fai foi i se sa tono tatu pulengan o porua a fai lo ala lai tono o le poto pe ona vina atu nisio o no fanga nai tono porua ya o ti talo atu la se fulu no vers fo das freile amate palota no vinga tono atu le se lulu pro stofi vers fo o tono atu pe palota o ti talo atu la fai ngol palota ele tikina pe kolosi e fai numera o ti talo atu la ia tu numera tasi o sui e si ua fai valu mari ia tu numera tasi ia lo palota na mo lo sui tau va o palota nei palota mo tatu tangata te le fa fita lo fianga mo tatu pulengano ai ta ole sa o talavo me so tangata pasifika tangata samo ia i fai o fai tono pulengano tai e mo le fai wa ile pe palota e mo fai valu o le fa a I V A la u ya na anto o le ngola na te va ye I te o e fiwa o tilo mari ya lai pito tu ala ye o le fai u le mo tono fainga pe palota malo I man tele level fo fanga mai mo le e mo fa fanga le tunu I o tato fatanonga na le suita vale na te dia mari ya o lo ngadu le tato le tio nei mane e fo fa ngolongo to le sa Tala flava fa poponga o telefon ma le si ufonga o le laumua. O atuai mo ua le toi tala fia ngai fo ile to la fono ta longa fai tupe ni usila lua fe lua tolu. E tu sai ma se fa amatalanga le fa la potopotonga mo fa afitauli e mafua mai ona o ta longa fai tupe. O le asonga fuana fa lau loi le potia le leitio ni usila. Le la te le fitu se fulu pasene o tupe ma fa ataunga mo ta longa o le loto e mai le afa o a aipo no upito matiti vai le atunu o. Sa iyo ele loto e tele la tau fale o loa I a aipo no fuanga iau ma waitanga te maula la lo tupe maua. I se fa amatalanga le fa atonu mo fsota inga le fa la potopotonga mo fa afitauli e mafua mai ta longa fai tupe. Entry fraud ili TV tasi down leila le matua fa te ia lavo ila tau le mawalunga tele po o leo o ile fitu sfulu pasene o fa ataunga mai ta longa le loto. Mai no fuanga yei tangata pito vai le tamau a inga. O lo ilo lava le silia ma le 5% no fuanga yei masini poka I pito nu e mātitiva e wha pena fo I fale olo e wha atawai awa malo sim tau mawhawela malo na winga o lo pito a whaina fo ia tangata mana sound of fraud e le wha peo se wha awhita auli le loto vanga na ua wha amomo le wha atau ngole pepa ai le se tupe wha atawai tau mawhale a inga. O a fianga ma wha awhita auli mai le talonga whai tupe e whai ngofie o nana e le peo wha awhitauli mai le awa malosi po o whala o wha saina e mawhai o na iloa le leini aunga po o wha ilonga wa aia ma e yei le wha awhitauli ni usila o a fianga e mafua mai ona o taalonga whai tupe pe ona sao noa le suil wha la potopotonga mo wha awhitauli mai taalonga whai tupe.
Wa i se fuafanga le malo e whaatupe sao ai le whaka ata Māori, le Māori TV, o se vaenga o la lātou ta ia le 20 miliona tā la a wā au nanga whaasalalau. Maolo whaamoemoe ia toi whaatao lao lailenga ngana Māori na whaalauloina le Minster mo whaasalalaunga Willie Jackson. I le asoana nafi se pepal ka peneta, leo lo au ilela na ta iala whaata atia mo tau sanga e tolu, mo le itu tau i whaasalaunga Māori, na ia saunoa e tāua tele le whaatotonga le leo Pol Kalame Māori, e whaavanoa matatalato mo tangata New Zealand, e si iti aile tūlanga le leo ngana Māori, ma isi vaenga tāua tau i leanga nuu. O le whaanaunaunga ia mawhaina whaatino i le miti ina ia o atu le tau sanga lua whewhas fulu, o atu i le tasil miliona tangata New Zealand e mawhaina tau tatala i le ngana Māori pe ona sauno le Minster. E tolus ful tau sanga si tau le lea ua molia ona olona ngā oi ni filifili mani mama auro, po ni oloa tau tino mai le whale olo le Michael Hioli Lower Heart. I le masi na taluai, na ta ue leo e 5 afe tala le tau o loa ia na ngā oi le asolua 5 o au kuso. Na tūla i le tau le alfa amsinonga wha i tū malo Hunt Valley le asolulu e tali o na molianga, o lo tau fia e toi tūla i alfa amsinonga i le asos fulmal tolu le masina nei, na ta ue leo, e ele talitonunga le ato iai nisi e loka mai le lava mata upo. Samuel Mawina le si itia o ngā winga e tutupu i whale oloa le Michael Hill i Aukilani, mana moli ai fo inisi i a lava ngā winga. O nei tau sanga fo i watuana i atu na osofa i nai whale oloa. Ale Michael Hill i Westgate Mall, Botany Town Centre, Pukekohe, St. Luke's Mall, Henderson, ma Albany. E whaselau 5 miliona talani tupe na ngau pēna le maua pisinisi lai tia New Zealand. Ona na tuaia na tutongi atu ni ai talafu o tangata pe tusale malfa 5% o pilia pisinisi lai tipo invoices na maual tau sanga taluai. Na Tawal Company tau stusiale 0 pe ono tesimal tolu asole e whaatalele tutongi ngā pili mo pisinisi lai te. Ma le 5% o pili e te tau na tutongi po repayments sasilia ma le masina le na tuaia na tutongi. O le whaatuaia na tutongi ai talafu po tupe nei tutongi whaavaitaimi e te le lava le se senga e mawai. I le vao se pisinisi le ititi, ma le mawhaile o na whaawau peo na tatala o ana au nanga, po le whai o ni whai unga whainga tā, e winga le tūlanga tāo lau la peo le pisinisi i le lumanai, peo na tā ue le pule o le 0 ane usila. E nisi o tala e tono i fafo, e se fulu valu tau sango se tau le o le atu la ilfa amsnonga, ina ua maulia le ta vale whaatamala. Sa mafua yo na maliliunia na wo e to 5 la tau te o ngā whaatasi, ina ua whetau il ta vale saia aveina, masela au i New South Wales Australia. E to tolu teine mai ta isful whātau sanga le mātutu o le to lua, ma le to tasi isful 5 tau sanga, ma tā mai to lua, isfulu 5 ma le isfulu 1 tau sanga le mātutua. Sa maliliu le pole asolua i lea whaalawilave, o le talavou le whaapeolo na leisene a oa o pole lerna lea sawhe alua iai. Na maliliu ai lava le pasese to 5, i le nofonga na tupo il whaalawilave, ai na ave le avatawa le whalema i Liverpool, mōtonga fitinga peita i eleine o na manu anga tō ngā. Na tā ue leo, sawhe ele so inga le mana wale avatawa le i le nofonga na tupo il whaalawilave, mai le i whaaswa ava. O lo wha wau so inga leo, e au fiele mafua anga nā lai o na o umal to ono, i se taavale la ititi sare sitala e na o le whāno foa. O tau fia maloka ina leo i kānata i lea so le isi tau le e to olua iai, i la ua na whaiele whao o ngā 5 matautia, lea na malili o i tangata i to o se fulo, i se tasio i tau malo o kānata, ma su e ai leo mo aso so o e tolu, na maole tino mali o le isi o le to olua, ai sa mwhaina po eina le isi lea so, ma ua tā ue whaapea o se auso, na tā ua, na mawhai o na si o mia leo le tā wale Miles Sanderson, tolu lua tau sanga. I se aila i titile i tū malo lava lea nau la whao i nei leo ti matautia, i tangata i to se fulu. O le asonga fua na mawele tino mali o le usola i titi, Damien Sanderson, tolu sfulu tau sanga, e lata i le no fuanga nau la whao o i leo ti, i tangata i to se fulu. Maolo so eina nei leo, pēna toi whao o lava ilona uso matua i ai leo ti, i le usola i titi. O lo ofisilinge pe isana titalai i tua le komiti o le palola. Le li i matua, ona o sangata sa wha amawina i 5 o na molianga, sa wha amaunia ma wha asala i nai, mai telefo ini wha amaumaunga, o lona soifuanga le tūlanga solto la fono. O le masino Februari na titalai i tua le komiti o le palola, a o tuli lona wha asalanga,
e silia malfata usanga i mulianga o lona whao lima malenga oi. Peita ina toi su e leo tal mai le masina o me, ina ua ia solia tuunga o le tatalanga oi ai tua. Ua whaamaoni e leo i tonga le umale o la stamaiti te fitu tau sanga le matua ina ua whana ilo na uso, na lipoti e leo o le whaalavlave na tupu le whale o le ainga i le nuo haa teiho, i le moto tonga tapu i le asfarai le taluai. Wa loka ina i leo le tamao le tamaititi, peita ina ta ue leo na umale o le tamaititi, o na sata aloa ilo na usola ititi e whatau sanga le matua i le whana, mai whaafao na i e whaapaa le whana, na whaalia leo o se la au malo si ele ila iseneina, to saima ripoti alele te o New Zealand. Tala whauia ma le si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le awa uli. O te toi whātālofo le tātou tunu ule nei fo ia so fau, i le anga le leima le lofo le tua ai o se whao poponga o tātou tala mai Samoa. O le tau walunga o poe lua le tau vanga sa whātau pati ma ulu o whawhia fianga o le atoanga o le ona sifuritu sanga le tuto tasi le malo Samoa, wa so laile au siva mai le whanga le Return to Paradise ma le manu malo. Tūlanga lua i eile au talavou le whakasā mai ta whito ala. Ai tu e tūlanga tolu fo i leisi au siva, mai mata autu mangangai fo le whanga. O le tau vanga o wha ili ki tara o kulele selo mapate, o manu malo ai le wha ili, mai le whalitali malo le Return to Paradise, le Maheva Band. O le asfarilo le veaso nei, o le awhato atau a au i na iei au siva o lautungia i wha ai longa. Whai longa se leni wa mai a tāpena le komiti o tāpenanga o le tuto tasi o le malo Samoa. O le fiafia na nei wa fuafua ma o whaafiafianga sui whewhiloi e au fiai mawhale itu. Ai whai wai porkalame le asafarile e le solo tele o ta vale teu te wina le e amata mai le awala lau papa fau i vaisingano e anga i mai eilu maa mau tau le malo. O na tō laulau e leo tongi mō whaalaputonga ma whiaonga uma ua whaamanueina e tauwanga SS sa whaatu langa le komiti au le tūlai fitu i le pō o le konseti lea le puni ala waa whatasei ma le tauwanga le sa ilia leo se tausala o Samoa e le whaleta alo numero tasi tuana i mato e le teimi la vai tasi le tūlai fitu ma wha uma i loa ma porkola me uma mo le atoanga le ono sifuritu sanga talu o na tuto tasi lo tātou malo Samoa. O le pōna ngi ngai lunga upenga ta wha ilangi, le tu malo e leo se tasi o tina whai pisi nisi longa i le atunoo, le whionga matai a Lynn Nexler. O le tina le walausi le fie Samoa toa mon tangata, lona whale o loi mato tue le ngata lona whale whalawa, ai whapena foi le pampensini ma lona whale povi, o lo tautua ina pele atunu e o mai le so. O le tina whai pisi nisi le ia matai a Lynn, wa se lia ma le 5 sifuritu sanga, o tautua pembo le atunu, e lea foi au onanga i tau mafa, ma o loa SS au ina mai fafo. O se tasi e foi le nei o pisi nisi e umia e se tina Samoa uliuli. O lo fi nau whaatasi ma whai pisi nisi SS mai atunu i fafo, e au fiela whai pisi nisi mai saina. E lei manino mai se pol kalame o toe sao ninga o le tina ia mataia, e wha mai se toi foi telefou le si ufonga le lo mua, e a inga o wō mai masani, e iei o lātou so tanga ma si le fia le tina ia mataia, e na ia pa iatu le a au wha ma whanawhana o le tua. O se tusi tau sanga le wha masino o wha masinonga o whanua ma swafa, na ta ue se tasi o pa anga au telefou, watu i nātu i le whionga le tamaitai pāle mia, le taitai o le atunoo, fia me nao mi mata awha, o lo tālu sangai mo se si tanga o lātu te tongi, to e ilo ino a launi maua, o nisi o laptop le si ti ai le tūlanga o ngā luenga mau o nanga le ofisa, fata se imani ta vale le lei e whaatino ai a se singa le ofisa, e a toi sila i a so mai, ma aso malo lo, fata se ima se ofisa e whaatino ai ngā luenga whaafailau tusi, mo le whaatinonga leo lātou mata opo, ai meise
o ni whaamanuianga tau ta vale ma pensini o ta vale. Peitai, wa ta ua le whionga le minista o le whaamasinonga, le whionga matamua wa asati pulwhana, e le i o atu se tusi i ante ia, au le ua o atu i le tamai tai pāne mia. O se avanoa le leile nei ua maua le mamalu le atunu o lo o lalam papa au i sa la whai, e le ngato lo lato mōli mawina leo le sisi na o le tanga vai o le malo tuto tasio sa mo le teimi mua, i lau ele o le motu, ai o se avanoa foi, e wheilua iai ma po e ata whaatasi ma le alo fusu le atunu, jai o petaia, le siampini le laulangi le aupanga mama, le ui le atunu, wa a veo se tasio malofa alolungia, e fuafuanga le pokalame le komiti o ta penanga le tuto tasio Samoa, mo le tausanga atoa, le na amta mai il masino yuni o le tausanga nei. O jai o petaia, o ia leo se tasio launga a ami, o le sa ilinga siampini o fetu pepese le atunu, le pokalame le Star Search TV tasi, le e whaatautai le hola le whakasai songi, i le afiafiana nei. O jai o petaia, o le lua i leo alo fuso le atunu, wala au maia fusi te tele sa umia tangata lawi lon laulangi, e le whaanga tama o whaipelenga, i o tantou lau ele, le awhia i masitasio alo le atunu, ia Joseph Parker. O talafo ia mai Samoa, whailoa i le afiafiana nei leitu lai fitu teimi Samoa, e whaafiafianga sui fifiloi, i tua mota o le malo.
Selumana I elele ua mafuai no ocho e asiasi mai ai awa ua fai si umi o tātou vala vala ua lewa fo I tu sanga whaafatai tele I le nei lao lao wa whaava no aina I lata whailo a inga malangona ai o le mawhana whana e sa o lava e whaava wau lava a inga pe a tātou mafuta whaatasi via I le tama o I le langi le isara e lomani e susu e lona wha malama mato e vava I lona wha sino manga e mana tua pula ai le mana tua wha ala e o na o le ngangana mafutanga I whaau mafutia I tātou I le whela whani ala una talena Te tātou tutu whatasi Lo ua o le aliliu ai ua o iloa ua o la ipuniu Tala es lo pepe I foa foanga Ala sili sili ese O lupa salva ese ese A ua fui fui fatasi Langona na o lene pese Wa ato tupe fala Fa afetai ai leli Tātou mafutanga E folau lo me isa Masisi ane lona la Oh yeah Le isara e lomani e susu e lona wha malama Mato e vava I lona wha sino manga E mana tua pule ai le mana tua whaala e o na o le ngangana Lo nau ta inga I asa o le whau Le mafutanga I a whaau Mafutia I tātou I le whela whani ala una talena Tātou tutu whatasi Tō mai se hua I o tātou lau whanua Le a lewa e fusiai O I ta ua La e le Ali I
tasi. Amelia la upele misia oia so uma Mesia tapana Tanyai lo uma fau fau Ngaduinga faabai taini Tu uai oe matamaiti A ulinei faamai Tuayai ona faatasi Tai fainga ta Lene mewa o mai Uana ole bisi e feilo ai ai La upele La upele facciali mai Me ifa aluaina ita ilauva ai Le mafai o ngalo Le mafutanga so se aso Tali e faatasi Vai ulelo tua fiafi Nisisia ufanau Asili ai alo ua Tafia fusi mau oe Seio o ina e moe Tai fainga ta Lene mewa o mai Una ole bisi e feilo ai ai Amelia La upele facciali mai Me ifa aluaina ita ilauva ai Usile malulu Semanu ia motato Ingaluenga ya soma Yetini setanunga Aiui o te ona sai Ia vave maya o te tali Filo ai fia fia Lelo fale na tia Tai fainga ta Lene mewa o mai Uana ole bisi e feilo ai ai La upele La upele facciali mai Me ifa aluaina ita ilauva ai Me ifa aluaina ita ilauva ai
solo muli lo alofa dia ina tu aola le alofa moni ua masofa onishima putanga tofia mana nishima putanga eo ile Nisha maputanga mawaya Wanisi maputanga Lemufai Neifasa segna oe Solo io la fai The money and low and the Onishima futanga tofia manuna Nishima futanga eo ile una Ayata Nishima futanga mawa ilai Onishima futanga ile mufai Ayata Nishima futanga mawa ayai Nishima futanga Nishima futanga tofia manunga Nishima futanga eo ile unga Ayatamu Nishima futanga mawa ayai Nishima futanga Nishima futanga tofia manunga Nishima futanga eo ile unga Ayatamu Nishima futanga mawa ayai Nishima futanga Sounds
amaoni Lufa amaoni Tafa amaguna fa Leta ene ono une fatu Abatula umama inoni Uwa ebe nongi amai yaku Ufa amama yatunei Iyo tuina namu Fuli atulo utua Usui no ua fau fau Toe au maya la unei mama Uma lata mafutanga Toe abatu uma o malofa Na balea ia iyo ulamona Uma waina seta siwasili Ia lewa faine maualigi Lo utamata ia la uneita utonga Fa'ao ngama ilo wala Fili-fili na umasa ufaya Unitiai ola uba ali Hotel Eino Lene ila longa Nei ese fia fia Na maua mai ai Na maua mai ai Otia idea ngasala Le aiso usa olotonga Malingi o une ilo imatu Le a umanatu ilo ubolonga Ufa amama e atunei Iyo utu ino nau Fuli atulo utua Osui no uma fau fau Toe au maya la unei mama Uma lata mafutanga Toe abatu uma o malofa La balea ia iyo ulamona Uma waina seta siwasili Ia lewa faine mao